សេចក្តីប្រសើរគឺមិនមែនជារបស់ដែលត្រូវផ្សងប្រាថ្នានោះទេក៏ប៉ុន្តែវាគឺជារបស់ដែលអ្នកត្រូវទៅធ្វើឲ្យកើតមានឡើងដោយខ្លួនឯងរដូវកាលជីវិតនេះគឺជាពាក្យពីរឃ្លាដែលខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកពិចារណាទី1ជីវិតនឹងចំនួនគឺដូចជារដូវទី2អ្នកមិនអាចផ្លាស់ប្ដូររដូវបាននោះទេក៏ប៉ុន្តែអ្នកអាចផ្លាស់ប្ដូរខ្លួនឯងបានឥឡូវដោយមានពាក្យពីរឃ្លានេះជាអ្នកនាំផ្លូវ ចូលយើងក្រឡេកមើលទៅរដូវកាលនៃជីវិតនិងក៏ពិចារណាផងដែរថាតើយើងអាចដោះស្រាយពួកវាដោយរបៀបណារដូវរងាគឺជាពេលវេលាដែលត្រូវពង្រឹងសមត្ថភាពទី1និងសំខាន់បំផុតចូលរៀនអំពីរបៀបប្រឈមមុខនឹងរដូវរងាមានរដូវរងាច្រើនប្រភេទមានដូចជារដូវរងាផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចគឺកើតនៅពេលដែលបញ្ហាហិរញ្ញវត្ថុដល់កំណត់ដូចជាចចកំពុងតែឈរនៅមាត់ទ្វារផ្ទះរបស់យើងរដូវរងាផ្នែករូបកាយ គឺកើតនៅពេលដែលសុខភាពរបស់យើងចាប់ផ្ដើមមានបញ្ហារដូវរងាផ្នែកជីវិតផ្ទាល់ខ្លួនគឺនៅពេលដែលបេះដូងរបស់យើងត្រូវបានបែកធ្លាយជាចំណែកចំណែករដូវរងាគឺជាពេលបាក់ទឹកចិត្តនិងឯការដោយសារតែបញ្ហាបែបនេះទើបតន្ត្រីម្យ៉ាងដែលមានឈ្មោះថា Blue ត្រូវបានគេតាក់តែងឡើងដូច្នេះសំណួរដ៏សំខាន់គឺថាតើត្រូវធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហារងាទាំងអស់នេះ មនុស្សមួយចំនួនតែតរោគប្រតិទិនក៏ចាប់ហែកខែមករាចោលដែលជាខែនៃរដូវរងាហើយធ្វើពើហាក់បីដូចជាគ្មានរដូវរងាក៏ប៉ុន្តែធ្វើយ៉ាងនេះគឺជាទង្វើបែបកូនក្មេងតែប៉ុណ្ណោះវាមិនបានដោះស្រាយបញ្ហានោះឡើយសូមឲ្យខ្ញុំប្រាប់អ្នកអំពីរបៀបដែលមនុស្សចាស់ទុំធ្វើគឺពួកគេធ្វើខ្លួនឯងឲ្យខ្លាំងជាងមុនឲ្យឆ្លាតជាងមុននិងឲ្យកាន់តែប្រសើរជាងមុន វាមិនមែនជាគំនិតអ្វីអាក្រក់នោះទេនៅក្នុងការប្រើប្រាស់រដូវរងាមកធ្វើជាពេលវេលាដើម្បីអភិវឌ្ឍខ្លួនឯងមិនពេលដែលខ្ញុំយល់បែបនេះខ្ញុំក៏តែងតែចំណាយពេលនៅក្នុងរដូវរងាដើម្បីស្រមៃគិតអំពីរដូវក្តៅព្រោះកាលនោះខ្ញុំមិនទាន់យល់ទីបំផុតនៅពេលដែលខ្ញុំជួបនឹងកាលៈទេសៈដែលលំបាកដោយសារតែការលក់របស់ខ្ញុំមានការធ្លាក់ចុះជាបន្តបន្ទាប់លោកសូសក៏បាននិយាយថា កុំប្រាថ្នាចង់ឲ្យបញ្ហាងាយស្រួលសម្រាប់លោកត្រូវប្រាថ្នាឲ្យខ្លួនឯងប្រសើរជាងនេះកុំប្រាថ្នាចង់ជួបបញ្ហាតិចតួចតែត្រូវប្រាថ្នាឲ្យខ្លួនឯងមានជំនាញកាន់តែច្រើនកុំប្រាថ្នាចង់ជួបការលំបាកកាន់តែតិចក៏ប៉ុន្តែត្រូវប្រាថ្នាឲ្យខ្លួនឯងកាន់តែមានបញ្ញាតាំងពីពេលនោះមកខ្ញុំមិនហ៊ានហាននិយាយថាខ្ញុំតែងតែស្វាគមន៍រដូវរងាជានិច្ចនោះទេ ក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំអាចប្រាប់អ្នកដោយស្មោះត្រង់គឺថាខ្ញុំចាប់ផ្ដើមប្រើរដូវរងាដើម្បីពន្លឿនខ្លួនឯងទៅកាន់រដូវស្លឹកឈើលាស់ដែលជារដូវនៅបន្ទាប់ពីរដូវរងារដូវស្លឹកឈើលាស់គឺជាពេលវេលាទទួលផលចូលរៀនទាញផលប្រយោជន៍ចេញអំពីរដូវស្លឹកឈើលាស់រដូវស្លឹកឈើលាស់តែងតែនៅបន្ទាប់រដូវរងាពិតជានៅចំកន្លែងល្អមែនឱកាសកើតមាននៅបន្ទាប់ពីបញ្ហាការរីកចម្រើនកើតនៅបន្ទាប់ពីការធ្លាក់ចុះ មិនខុសពីដំណើរឡើងចុះរបស់ត្រនិចនាឡិកានោះទេរដូវស្លឹកឈើលាស់គឺជាពេលវេលាដើម្បីទាញយកផលប្រយោជន៍ចូលកំណត់ចំណាំពាក្យទាំងប៉ុន្មានម៉ាត់នេះទាញយកប្រយោជន៍ចូលកុំឲ្យអាកាសធាតុល្អធ្វើឲ្យអ្នកភ្លេចខ្លួនប្រសិនបើអ្នកចង់បានផលនៅរដូវស្លឹកឈើជ្រុះអ្នកត្រូវតែដាំដំណាំនៅរដូវស្លឹកឈើលាស់តាមពិតយើងម្នាក់ៗត្រូវតែពូកែជំនាញមួយនៅក្នុងចំណោមពីរយ៉ាងយើងត្រូវតែពូកែខាងដាំដំណាំនៅរដូវស្ល
trời ta không bằng bằng thuê cá nơi rợt đầu sẽ lắc chơi lóa. Rồi dưỡng mình miễn rợt đầu sẽ lắc chơi lóa cháu nụ tì. Cảm đơn trách đó là bày mũi chung một thá The Mean Trolls. Bạn đi bốn bật chùm riêng mũi chùm nòng trường thá Life is short. Chỉ vết cứ khlấy khả lăng nà. Chùm nay ai đã ra chùm riêng mũi rút đầy miễn chung một thá Chón lín bạn chơi riêng được khả nông bật mũi rồi bỏ cốt. Thá chỉ vết cứ khlấy khả lăng nà. Cứ khlấy chừng cảm The Mean Trolls từ tiệt. Rồi đấy cả đáy cứ chiếc bề bề lìa đại thái tuẩm. Rồi đấy cả đáy cho riêng bóng bón nâng cao phía cầm lăng rồi bỏ nẹ. Trong hiện phần hồ thá nơi bếp đầy nẹ đâm đồng nàm phím. Bếp nụ sát lợi ẩn nâng xe máy. Và có chiếc chiếc dìm bóng phán đồng nàm rồi bỏ nẹ chạy chiếc mình khàn. Hai bộ kế nâng chốt cháy và sân bỏ nẹ. Mình cao phía đồng nàm tên nụ. Nét mùi nơi chiếc vết chốt cháy cừ. Từ riêng cao phía rồi bỏ đầy nẹ bàn bóng cà hình. Hai ní cứ chiếc mì riêng đó viết cái chiếc xe cái đầy bật bí giáng đầy nét nàng người riêng nơi khả nông cầm lòng bế rực đầy khả đầu. Trong nét tìm mũi, nét nàng người riêng thà. Rồi bỏ ở vầy cơ đáu, ai tài chiếc rồi bỏ lọ ó, nàng trái rộng cá vi bà hát chì nịch. Chốn cầm xuống đình đáu khả nhóm, ông bí mù là hẹt.
ព្រោះខ្ញុំក៏មិនដឹងអំពីមូលហេតុអ្វីនោះដែរខ្ញុំគ្រាន់តែដឹងថាវាគឺជាការពិតសួនច្បារទាំងឡាយនឹងត្រូវរងការវិប្រហារអ្នកណាដែលមិនយល់ដូច្នេះទេគឺជាមនុស្សដែលឆោតល្ងង់ទី២អ្នកនឹងរៀនថារាល់គុណតម្លៃទាំងឡាយត្រូវតែទទួលការការពារតម្លៃទាំងអស់មិនថាជាតម្លៃសង្គមតម្លៃនយោបាយតម្លៃអាពាហ៍ពិពាហ៍ឬក៏តម្លៃសេដ្ឋកិច្ចនោះទេត្រូវតែការពារឲ្យខានតែបាន សួនច្បារទាំងឡាយត្រូវតែការពារឲ្យពេញមួយរដូវក្តៅបើអ្នកមិនការពារអ្វីៗដែលអ្នកឈឺនោះទេនៅពេលដែលចូលដល់រដូវស្លឹកឈើជ្រុះដែលជារដូវប្រមូលផលអ្នកនឹងគ្មានសល់អ្វីនោះឡើយនៅក្នុងចម្ការរដូវស្លឹកឈើជ្រុះគឺជាពេលវេលាដែលទទួលខុសត្រូវរដូវស្លឹកឈើជ្រុះគឺជារដូវដែលយើងប្រមូលផលក្រោយពេលដែលខំប្រឹងធ្វើការតាំងពីរដូវស្លឹកឈើលាស់រហូតដល់រដូវក្តៅមនុស្សម្នាក់ត្រូវបានគេកំណត់ថាគឺជាមនុស្សចាស់ទុំ គឺនៅពេលដែលគាត់ទទួលខុសត្រូវពេញទីចំពោះដំណាំដែលគាត់នឹងទទួលបាននៅរដូវប្រមូលផលមិនថាផលនេះច្រើនឬក៏តិចតួចនោះឡើយការទទួលខុសត្រូវពេញទីគឺជាកត្តាមួយដ៏សំខាន់របស់មនុស្សចាស់ទុំហើយវាគឺជាការមួយដ៏លំបាកផងដែរថ្ងៃដែលអ្នកចាប់ផ្ដើមមានភាពចាស់ទុំគឺជាថ្ងៃដែលអ្នកឆ្លងពីវ័យកុមារទៅកាន់វ័យជំទង់នោះហើយចូលរៀនស្វាគមន៍រដូវស្លឹកឈើជ្រុះ ដោយគ្មានការរអ៊ូរអាក្លួនឬក៏ស្ដីបន្ទោសមិនរអ៊ូរអាក្លួនប្រសិនបើអ្នកធ្វើបានល្អមិនស្ដីបន្ទោសគេឯងប្រសិនបើអ្នកធ្វើមិនបានល្អវាមិនមែនជាការងាយស្រួលនោះទេក៏ប៉ុន្តែវាគឺជាទង្វើបែបចាស់ទុំដែលអ្នកត្រូវតែធ្វើការពីមុនខ្ញុំធ្លាប់មានការលំបាកខ្លាំងក្នុងការធ្វើទង្វើបែបនេះដើម្បីបង្ការខ្លាចក្រែងមាននរណាមួយសួរខ្ញុំតែងតែដាក់ជាប់ខ្លួននៅហេតុផលមួយបញ្ជីដើម្បីដោះសារប្រាប់គេថា ខ្ញុំមិនបានល្អដោយសារមូលហេតុបែបនេះឬបែបនោះបញ្ជីរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំឲ្យឈ្មោះថាហេតុផលដែលខ្ញុំធ្វើមិនបានល្អពេញទៅដោយពាក្យដោះសារជាច្រើនខ្ញុំស្ដីបន្ទោសរដ្ឋាភិបាលនិយាយទៅកាន់រដ្ឋាភិបាលគឺស្ថិតនៅលើគេនៅក្នុងបញ្ជីរបស់ខ្ញុំតែម្ដងខ្ញុំបន្ទោសលើការបងពន្ធមើលតើយើងនៅសល់អ្វីទៅបើយើងត្រូវបងពន្ធឲ្យពួកគេច្រើនយ៉ាងនេះនោះខ្ញុំក៏ស្ដីបន្ទោសនៅលើតម្លៃទំនិញ អ្នកមានលុយ20ដុល្លារដើរទៅផ្សារហើយត្រឡប់មកវិញបានរបស់ត្រឹមតែកន្លះកន្ត្រកខ្ញុំបន្ទោសឱកាសធានខ្ញុំបន្ទោសចរាចរខ្ញុំបន្ទោសឡានចាស់របស់ខ្ញុំនិងបន្ទោសរោងចក្រផលិតឡាននិងបន្ទោសបងប្អូនដែលជាមនុស្សអវិជ្ជមានពួកគេតែងតែរិះគន់ខ្ញុំខ្ញុំបន្ទោសអ្នកជិតខាងដែលមើលងាយខ្ញុំខ្ញុំបន្ទោសសហគមន៍របស់ខ្ញុំឃើញទេខ្ញុំមានហេតុផលច្រើនខ្លាំងណាស់ដើម្បីដោះសារទង្វើបរាជ័យរបស់ខ្លួនឯ
muối con bắn sầm lăng mực nhóm hai đứa khốn tật mốc ngừng ngó con cơ sùa thà chim đời xác trong trọng đắng cho bọc cho mười thả hết ở vậy bạn chỉ tăng bị đám bờ hồ đỏ bề ní lúc vừa vậy mình đã chụp chơi do anh chấn sầm nuôi là omen ten đầm bay ở trong khăm quát trong co sầm lại chật rai rạp đôi an bình chí khang lứa ở quát bàn sạp trong số bịa bẩn tô tiếng ó chắp bị rột tháp bị bán bốn thay tùm nính nâng xem xin tiền quát sạp đôi phía ọt thamốt nơi bê được trong cầm phong rai rạp rạp quát nơi bê được trong sột chọp quát co sầm lần mơ bình chí được bọc nhóm mỗi sinh tù tì bầm phót quát cổ vị khá bá hai nơi dây thà bình chí được bọc lốt nơi miễn bành hà mũi cư lốt mình bán đặc luận ái nhờ khăn bình chí nít nụ tiền bê nú trong có hai bình chí nú hết phòng để chúng tôi mình bàn lọ này cháu giang lươn. Bình tốt một chúng cứ dốc cổ đá thamay mùi sinh lật. Hai cơ sở xe thông thông thá. Viết cứ bình đá một bí chúng luôn ảnh. Biết thoại bằng cúng rồi bỏ chân chịt mũi để biến cho một thán mấy cổ. Bánh bồ thà. Viết mình mệnh bình đá một bí mặt đáy rước cơ ọc bộ chúng đủ tế. Hai viết có mình bình đá một bí bọn bó rước cơ bọn sách chúng đủ đài. Có bình tái viết cứ bình đá một bí chúng. Ô, bệnh chân bà chá ơi chị tì sẽ cả rạp bộ chí. Chúng ta sẽ đi bình tố cần táp xem xí để nơi khẳng cao luôn. Đầm bấy bạc bớ phía bà ra cháy rồi bọc luôn anh chóp chìa riêng rồi hốt mọc. Rồi hốt đọc chống, bàn rốc khởi những các vật thá, bà nhà hà cứ bình đàl một bí khẳng khăn khăn luôn rồi bọc nhóm. Tiếp chống chốc bà ra biết sẽ đây bình tốt tiếng ổn nụ. Hết cả đời cát lãng cứ mình mến chỉ nét cầm nắp lất tập hóa, đại dưỡng bàn tổ tuốt nụ tê. Bố vía cát lãng, tao chỉ thơ mà đá rồi bọc viết tự hào. Hai nà mũi, hết cả tầng ní, cứ cát đời lơ mình nụ cực cực nía, mình mến lơ tài dưỡng tay mình ai ngại ná. Bóng bóng bì nẹ miên ở bốc chì nẹ bà mọc xá, nâng chô chất bà hân xà. Con bà mẹ bàn khai tới chiếc khi tờ có, có bần tay mẹ tiết bàn khai tới chiếc chai cọng tờ huynh. Hết cao đôi khí nế có bần tay, lất tập hóa bái chì khó khí nế tờ huynh. Ta hẹt ở vầy tớ, nế miền này thá,
អ្វីៗ គឺមិនបណ្ដាលមកពីហេតុការ ដែលកាត់ឡើងនោះឡើយ ក៏ប៉ុន្តែសំខាន់ តើអ្នក នឹងធ្វើយ៉ាងណា ចំពោះហេតុការនេះ រឿងអីក៏អាចកើតមានឡើងបានដែរ មែនទេ ខ្ញុំធ្លាប់ឮរឿងសពបែបយ៉ាង ហើយខ្ញុំខ្លួនឯងក៏ធ្លាប់មានរឿងបែបនោះដែរ យើងម្នាក់ម្នាក់ សុទ្ធតែអាចនិយាយរៀបរាប់រឿងទុក្ខព្រួយរបស់ខ្លួនឯង បែបនេះ ឬបែបនោះ រាប់សិបថ្ងៃក៏មិនចប់ដែរ តើអ្នកធ្លាប់ឮច្បាប់របស់លោក Murphy ដែលមនុស្សតែងតែហៅថា Murphy Law ដែរឬទេ លោក Murphy មានច្បាប់មួយនេះ បើសិនជាមានអ្វីមួយប្រុងនឹងខុសហើយ វានឹងខុសជាជាមិនខាន វាគឺអញ្ចឹងមែន ចំណែកខ្ញុំក៏ធ្លាប់ធ្លាក់ខ្លួនជាច្រើនដងមកហើយ មានហេតុការណ៍ម្ដងនោះ បណ្ដាលឲ្យខ្ញុំខាតបង់អស់លុយប្រហែលជា2លានដុល្លារ វិនិច្ឆ័យអស់រលីង វាត្រូវការពេលមួយរយៈដើម្បីត្រឡប់ទៅរកធាតុដើមវិញ ឥឡូវនេះខ្ញុំទទួលស្គាល់ថា សម្រាប់មនុស្សខ្លះ លុយចំនួន 2-3 លានដុល្លារ វាមិនច្រើនទេសម្រាប់ពួកគេ ក៏ប៉ុន្តែកាលនោះ វាច្រើនខ្លាំងណាស់សម្រាប់ខ្ញុំ បើសិនជាអ្នកបាត់បង់លុយទាំងអស់ ដែលអ្នករកបាន បើទោះបីជាចំនួនប៉ុន្មានក៏ដោយ ក៏វាច្រើនខ្លាំងណាស់ចំពោះអ្នក កាលៈទេសៈបែបនេះ គឺជាពេលដែលអ្នកត្រូវរស់នៅក្នុងភាពដាច់ដៃ គ្មានលុយសំបីតែមួយកាក់មួយសេន នៅសម័យសពថ្ងៃនេះ ចង់ខ្ចីលុយគេក៏គេមិនឲ្យខ្ចីដែរ នៅសម័យសពថ្ងៃនេះ អ្នកមកជាជំពាក់គេវាន់កជាជាមិនខាន ក៏ប៉ុន្តែទាំងអស់នេះ គឺជាហេតុការណ៍ដែលកើតមានឡើង មនុស្សម្នាក់ សុទ្ធតែមានរឿងផ្ទាល់ខ្លួនរៀងៗខ្លួន មនុស្សម្នាក់និយាយ មែនហើយ ម្នាក់ម្នាក់សុទ្ធតែមានបញ្ហា ក៏ប៉ុន្តែអ្នកមិនយល់ទេថា ខ្ញុំមានការលំបាក ជាងនរណាទាំងអស់ ម្នាក់ម្នាក់សុទ្ធតែមានទុក្ខលំបាក សេចក្តីទុក្ខមិនមែនជាកាដូ ទុក្ខសម្រាប់តែអ្នកនោះទេ សំណួរដែលត្រូវសួរនោះគឺ ថាតើ អ្នកនឹងធ្វើអ្វីខ្លះ ដើម្បីឆ្លើយតប ទៅនឹងសេចក្តីទុក្ខនេះ ដែនកំណត់ដែលត្រូវបានដាក់នៅលើខ្លួនឯង ដោយខ្លួនឯង ដើម្បីជោគជ័យ យើងត្រូវតែធ្វើយ៉ាងណា កម្ចាត់ចោលដែនកំណត់ ដែលយើងបានដាក់នៅលើខ្លួនឯង ព្រោះដែនកំណត់ទាំងនេះ គឺជាកត្តារារាំងដល់ការអភិវឌ្ឍខ្លួនរបស់យើង ម្យ៉ាងវិញទៀត មិនខ្វល់ថាអ្នកគឺជានរណានោះទេ អ្នកគឺត្រូវតែយកឈ្នះលើដែនកំណត់ 3 យ៉ាង ខ្ញុំសូម 5 អ្នកអំពីវា ដែនកំណត់ទី 1 នោះគឺ ទម្លាប់ចាំសិន ទម្លាប់ចាំគឺជាកត្តាដ៏គ្រោះថ្នាក់បំផុត ពីព្រោះវាមានលក្ខណៈពូតផ្ដុំបន្តិចម្ដងៗ នៅពេលដែលយើងទម្លាក់កិច្ចការមួយចោលសិន វាមើលទៅដូចជាមិនអីនោះទេ ហើយបើយើងទម្លាក់ចោលកិច្ចការពី 3 នៅថ្ងៃនេះ វាមើលទៅដូចជាមិនមែនជាថ្ងៃមួយដល់អាក្រក់នោះដែរ ក៏ប៉ុន្តែ បើយើងទុកឲ្យថ្ងៃបែបនេះប្រមូលផ្ដុំគ្នា ពេលនោះអ្នកក៏នឹងធ្វើឲ្យឆ្នាំនេះคล้ายទៅជាឆ្នាំដល់មហន្តរាយបំផុតមួយ ដែនកំណត់មួយទៀតគឺបន្ទោស យើងទាំងអស់គ្នាសុទ្ធតែធ្លាប់ស្ដីបន្ទោសនរណាម្នាក់ ចំពោះរឿងអ្វីមួយ មនុស្សយើងបានវឹកហាត់ដែនកំណត់មួយនេះយូរយារណាស់មកហើយ តាំងពីសម័យមនុស្សចេះដាំផ្លែឈើនៅក្នុងសួនច្បារមកម្ល៉េះ កាលសម័យនោះមនុស្សប្រុសបន្ទោសមនុស្សស្រីថា វាគឺមកពីមនុស្សស្រី មនុស្សស្រីធ្វើឲ្យខ្ញុំមានបញ្ហានេះ ចំណែកមនុស្សស្រីវិញក៏បន្ទោសអ្នកកងវិលសត្វ ហេតុអ្វីបានជាយើងចូលចិត្តប្រើដៃដើម្បីចង្អុលទៅអ្នកក្រៅ ជាងមើលមកខ្លួនឯង មូលហេតុគឺបណ្ដាលមកពីភាពអាត្មានិយម អាត្មានិយមតែងតែបង្ខំយើងឲ្យការពារវា ដូច្នេះហើយ នៅពេលដែលយើងស្ដីបន្ទោសកត្តាខាងក្រៅខ្លួន យើងមិនអាចមើលឃើញកំសោយនិងកំហុសរបស់ខ្លួនឯងនោះទេ ច្បាស់ណាស់ នេះហើយគឺជាមូលហេតុដែលខ្ញុំប្រើ ដើម្បីរក្សាបញ្ជីដោះគម្រុករបស់ខ្ញុំ គឺបញ្ជី Headphone ដែលខ្ញុំធ្វើមិនបានល្អ ដែលត្រូវបានលើកឡើងនៅខាងលើនេះ បញ្ជីដ៏ពេញមួយដែលខ្ញុំចូលចិត្តជាងគេនៅក្នុងបញ្ជីនោះគឺ ពាក្យមួយដែលគេបានសរសេរថា ទំនិញថ្លៃខ្លាំងពេក ថ្ងៃមួយ នៅពេលដែលខ្ញុំកំពុងតែរអ៊ូរទាំអំពីតម្លៃទំនិញ លោក Souls បាននិយាយកាត់ ចូលស្ដាប់ Jim គាត់បាននិយាយថា តម្លៃទំនិញគឺមិនមែនជាបញ្ហារបស់លោកនោះទេ វាមិនមែនមកពីតម្លៃថ្លៃខ្លាំងពេកនោះទេ បញ្ហាគឺមកពីលោកខ្វះលទ្ធភាពដើម្បីទិញវាតែប៉ុណ្ណោះ ហើយគាត់បាននិយាយនេះគឺពិតជាត្រឹមត្រូវណាស់ វាមិនមែនជាកំហុសរបស់តម្លៃទំនិញនោះទេ កំហុសគឺមកពីខ្ញុំអត់មានលុយ ប្រសិនបើអ្នកនៅតែទម្លាក់កំហុសលើវាទៀត អ្នកនឹងនៅតែជាមនុស្សដាច់ដៃ ហើយសង្ងាក់ចិត្តជារៀងរហូត អ្នកនឹងនៅតែមិនអាចរកប្រាក់ឲ្យបានគ្រប់គ្រាន់ ក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលអ្នកចាប់ផ្ដើមគិតថា វាបណ្ដាលមកពីខ្ញុំ មិនមែនមកពីវា ពេលនោះអ្នកនឹងទទួលបានបទពិសោធន៍ថ្មី ពោលគឺធ្វើឲ្យខ្លួនឯងកាន់តែរីកចម្រើន ឯប្រាក់ចំណូលក៏កើនឡើងផងដែរ ដែនកំណត់ទី3គឺ Less ពាក្យ Less មានទំនាក់ទំនងយ៉ាងជិតស្និទ្ធជាមួយនឹងពាក្យថាបន្ទោស ចូលទាយមើលថា
ta miên mà nụ dưỡng miên biết lê phần mán. Chứ bà nà, cứ miên rộp liên biết ai nọ. Hai mà nụ dưỡng, ách bằng cách biết lê rộp liên bằng thèm tiết, nơi khá nông chỉ vứt rồi bóc bụ kề. Mên hỏi, mà nụ dưỡng, bán kết cho ngài ná, chanh ông biết cá tổ tù sổ cá bật mùi nì. Cứ bụ kê tế, đai chỉ nẹ đại trách tổ tù khó trời. Trong kịch hả, bụ kế trong bằng cách biết lê chùm nôn mùi liên biệt, tràn chiến trong bằng cách lùi chùm nôn mùi liên đô la từ tiệt. Được nè, ní cứ chia sập nú đại cần lứ, hai đại nét trời chào lời. Bởi chắc bắt đầu bị ngày đi tỏ tới, ta ở về khá lá, đại nét trời thứ vớ, đảm bách ạ bị bắt luôn ái nú, ai bởi xa láng. Viết cứ chia sập nú đó xung khăn bằng phát bị bố, bởi nét mân cầm chặt cháu đang cầm nót rồi bọc luôn, ở bàn chẳng hỏi nát mùi chùm nôn trình tế. Bên nú, sở thân ở phía bởi bỏ nét, nơi khăn ông ở dạ bê lạm chân nằm tiết, nâng mình khó ông bí sở thân ở phía, cá bị bạm chân nằm muốn nụ lời. Khăn ông ở dạ bê lạm chân nằm tiết, nâng miễn tay rồi bỏ mùi bởi nó để phạm đố, cứ ai dục rồi bỏ nét, nâng chắc chương môn bạm chân nằm. Có bần tái, bởi nét tôi tốt khó trớ chùm bước luôn ấy, hơi chắc bắt đầu cầm chặt đánh cầm nót tiếng ổn đi cháu. Nét mốc chỉ ách bởi xa chương môn, nơi khăn ông ở dạ bê lạm chân nằm tiết. Ây lời ní, ta sẽ đạp tới cú ở chắc bởi rộng đại rưu tế. Miễn mình đủ chỉ trả ơn, đây mình chưa chết lưu sự mặt tập hiếp rồi bỏ khuôn anh. Bộ kỳ xu khuôn anh thả, ta chống miễn sự mặt tập hiếp thơ vầy tớ. Ta ở vầy tớ, đại chống ai thơ việc bán để khăn ông dụt tình yêu cá. Phát bắt đầu chỉ vứt ở bỏ khuôn nú, môn đồng bốn, xông ở chống bắt đầu chấm lái chấm bước xâm nú từng ổn đi sân. Nẹ sách tại miễn sự mặt tập hiếp, ai thơ kịch cả ổn cháu chỉ trả ơn. Mình tha nẻ, cùng bông tật thật nơi khăn ông rột đầy đồ nghĩa này chỉ vật bạp ná nụ lời. Mình nuốt ai làng của bố, sân tay mình cứu ở trừ. Nơi bế đập bộ kế xâm ra chất thà trớt tại phở. Miễn cả đàn này đôi chiếc sạch trầy mình nhé. Bạn lược lãn đầy miễn tầng nguồn bí táo đầm bấy rộng đọc con rộng bọc luôn. Đầy nét cọng là nụ. Bỏ rõ mình nhé, bạn chlong cắt sẽ cái đầy xa lãm bí ca sạch lạch liến. Nâng chồng ngứ, nơi khăn ông chồng rộng bà mô phá đống nhẹ tố. Bị bố, quạt sổ máy trong trở lọc tới chút cổ xa rộng bọc quạt bình. Chôn ẩn tao bảo vệ mình nhé, chắc bà đàm chủ vật xa chế thầm mấy rộng bọc luôn. Bí ca nghe liền chàn. Hãy cởi bí sân xóm xâm cháy để khăn ông được dạ bí lập rằm chân nắm. Cốt cơ chạp bạc ạ chí vật cầm rồi bọc luôn ánh chỉ chẳng còn lãnh. Rồi hốt đòi ánh chúa chân chịt mà chạp tế. Ở thư ca nghĩ ở quạt thêm tiệt phòng. Chóm chí ổ chà mên. Chúng có bàn đột khởi phong đáy. Thà xông bày tạc mênh khẩm ếnh. Có ánh thư rước ổ chá bàn đáy. Bà sân bà bộ kế miên cách các ổ chá để trời thư. Đời con tài dốc bộ kế. Chánh bì mốc cảnh chọ tu đồ tú. Hãy vất hát khua các bà, nâng khuôn bàn đồ bỏ bộ kế. Về nú, bộ kế nâng khai tới chiếc bà đu để ổ cha mà nẹ chạy chiếc mình khàn. Hãy chống có bán đồ khớn phòng đại thá, bà bộ kế có miền cả nghĩ ổ cha đầm bày thuở tế nú. Dương bà gọt chiếc đăng sạp hỏi thá, không mấy nâng thuở vầy khá. Mình nú ai thuở rương vầy ổ cha có bộ kế cứ chỉ sạch, đại bị xét chiếc sạch xếm xếm từ tiệt. Nẹ nâng chống mình mến chỉ sạch đại miễn cao xì cát tại mũi, mình mến chỉ trấy. Bạn xây ở rước cơ sạch sở nọ đủ tì. Dương miên xa mặt tập hiếp, ách phạp bắt đầu khuôn. Pi mà nụ bạch đáy tử tế, tới chi mà nụ đại sống khăn mà nẹ bàn. Pi lối mùi cá, tới chi sẽ thấy. Pi nẹ tránh, tới chi nẹ chè. Tui mà vĩnh, nơi bế đại sạch sở nọ chắc bắt đầu chi vứt. Pi ca xịt xa mở chi à há. Ti bầm phót, viên nơi tài xí xa mở chi riêng rồi hồn. Hay đó vậy, pi bố vì con tài chi sạch sở nọ mùi tài phần nọ. Viết miên xa mặt tập hiếp bằng cách ở vầy ba nụ lời. Đôi chi nế, chốt khluôn cứ chiếc mà nụ ổ cha mà nè. Châu rồi lọt khluôn láng. Đời pra lẹ khả nạp bì xế rồi bỏ khluôn. Châu tờ khăn khluôn ánh. Hãy nóm chanh bọc vĩnh. Nếu xa mặt tập hiếp bì xế rồi bỏ nè. Xa mặt tập hiếp bì xế. Cứ thắt nợ khăn khluôn rồi bỏ nè. Còn bông rộng chăm ôi nè. Có cái dốc mà pra. Nếu bế đầy nét nôm dốc xa mặt tập hiếp bì xế chanh mô. Nè nâng ách phá bà đô ro là vầy vầy. Đầy nét trong phá bà đô. Bởi nét mình châu chức khluôn ánh nửa tí nỉ tí châu bà đô bìa tờ. Bởi vì mình cực tế, bà đô bìa thèm tiệt. Bảo viên mình xong đôi nhạc tế, có nét đâu vì tiệt. Bảo viên mình phước ở nhạc sở bài chật tế, có đâu vì tiệt tờ. Từ tròn trăm thá, nét ách phát đô ở vầy vầy ở bà xa làng bán. Nếu bế để nét phát đô khuôn ấy, ở bà xa làng chỉ muốn sân. Hơi nà mũi, nét mình mến chỉ đám chứa mùi đám. Rước có sát mùi cơ bá, đại thuốc ở vầy vầy. Từ tám tay sập hiệu vẹn cơ tệ ai ná. Nét cứ chia mình ưu mà nét, chia sát để ở trà bóng phốt nơi lỡ lục nì. Châu nét trời trông chăm thà, nét trời tài miền sật trời rứa, nơi cách ca nét đã nét sở lành. Xôm nét, công chí diêm sẽ đập nét đợt tí chẳng chừng khuôn anh bình ấy. Bế đại nét xâm ra chất thuốc cách ca nghe vầy mũi, nơi bình nụ miền mắt chật than chứ chẳng. Rùm chùm mùi nâng xâm ra chất cổ xá, miền đồ chí ở phục mặt đáy, và đây bởi bốn, rước có cổng cổ xá lục nét nơi trùng bình. Nâng miền ca bác đi sát mà nét, tài nét, cô tập biến hạt phó chẳng nằm bên tí. Đầm bấy tới bình dụng phụ quát, đầm bấy ở phụ quát đăng ông bí ở với đề nẹ sở lãnh nhân trong thứ. Vì mình ai đủ lời, vì bố miên mình nụ trả nét,
អ្នកមិនមានពេលដើម្បីពញ្ញុលពួកគេនោះឡើយបើអ្នកយកពេលដែលពញ្ញុលនោះដើម្បីមកធ្វើកោដៅជីវិតរបស់ខ្លួនឯងវិញវានឹងបានផលឡើងមកកំភ្លុះជាជាមិនខាននោះទេតាមមូលហេតុអ្វីទៅពីព្រោះមានអ្នកខ្លះនៅពេលដែលបដិសេធនឹងក្តីសុបិនរបស់យើងហើយមិនព្រមស្ដាប់តាមការពញ្ញុលរបស់យើងទៀតតែចាំបាច់អីត្រូវទៅពញ្ញុលពួកគេឲ្យយល់ទៅតាមក្តីសុបិនរបស់ខ្លួនឯងនោះវាពិតជាចំណាយពេលឥតប្រយោជន៍ខ្លាំងណាស់នៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើចូលធ្វើវាឲ្យអស់ពីដៃពីជើងដោយក្តីស្រឡាញ់ធ្វើវាដោយការពេញចិត្តបំផុតហើយធ្វើវាដោយការសម្អិតសម្អាងនោះលទ្ធផលដែលចេញមកដោយភាពសម្អិតសម្អាងដូចគ្នាការដែលលោកអ្នកហ៊ានបរិច្ចាគអ្វីមួយទៅឲ្យអ្នកណាម្នាក់ទោះបីជាអ្នកគិតថារបស់ដែលអ្នកកាន់នោះវាពិតជាគួរសិទ្ធិស្រឡាញ់ក៏ពិតមែនក៏ប៉ុន្តែភាពស្រឡាញ់របស់អ្នកទៅកាន់អ្នកផ្សេងមួយទៀតវាខ្លាំងជាងវត្ថុនេះទៅទៀតដូច្នេះអ្នកចូលធ្វើវាឲ្យបានសម្រេចធ្វើហើយធ្វើទៀតធ្វើតាន់តែជោគជ័យសមិទ្ធផលនោះហើយគឺជាការបញ្យល់ទៅកាន់មនុស្សនៅជុំវិញខ្លួនឲ្យគាត់បានដឹងថានេះពិតជាអស្ចារ្យមែនគេពិតជាធ្វើបានដូចអ្វីដែលគេនិយាយពីមុនមកនេះជាហេតុផលដ៏ល្អបំផុតនិងជាការបញ្យល់ដ៏ល្អលេខ1ដែលគ្មានលេខណាដាក់បានចំនួនពីលេខ1នោះទេនេះអ្នកត្រូវតែធ្វើវាឲ្យទទួលបានជោគជ័យដូចអ្វីដែលអ្នកប្រាថ្នាចង់អ្នកនិងខ្ញុំប្រហែលជាគិតងាយពេកហើយមែនទេថាយើងអាចផ្លាស់ប្ដូរខ្លួនឯងដោយគ្រាន់តែអានទស្សនវិជ្ជាចេញអំពីសៀវភៅមួយក្បាលនេះតាមពិតទៅវាទាមទារឲ្យយើងត្រូវតែធ្វើវាច្រើនជាងនេះទៅទៀតតើវាទាមទារអ្វីខ្លះទៅប្រហែលជាខ្ញុំគួរតែប្រាប់អ្នកអំពីរបបដែលត្រូវជៀសវាងជាមុនសិនមនុស្សមួយចំនួននឹងប្រាប់អ្នកថាអារម្មណ៍រីករាយនឹងធ្វើឲ្យអ្វីៗផ្លាស់ប្ដូរយើងលើពាក្យអារម្មណ៍រីករាយនេះច្រើនណាស់មែនទេនៅក្នុងសម័យបច្ចុប្បន្ននេះសូម្បីតែនៅក្នុងកិច្ចប្រជុំបុគ្គលិកលក់ក៏គេនៅមានលើពាក្យថាសម្រាប់ស្រស់ស្រស់គ្នាថាជាលក្ខណៈចង្វាក់ភ្លេងថាត្រូវតែធ្វើអារម្មណ៍ឲ្យរីករាយអ្នកត្រូវតែធ្វើអារម្មណ៍ឲ្យរីករាយក៏ប៉ុន្តែអ្នកឃើញទេអារម្មណ៍រីករាយมันអាចជួយអ្នកបាននោះទេក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំសុំទោសដែលខ្ញុំនិយាយដូច្នេះបន្ទាប់ពីអ្នកលោតផ្លោះស្រែកកិច្ចការនៅតែកំពុងរងចាំឲ្យអ្នកធ្វើដដែលហើយបើសិនជាអ្នកមិនធ្វើវាទេអ្វីៗនឹងមិនផ្លាស់ប្ដូរនោះឡើយមនុស្សម្នាក់អាចធ្វើឲ្យចិត្តសប្បាយរីករាយនៅក្នុងការលើកទម្ងន់200ផោនទៅបានលុះត្រាតែគាត់ត្រូវទៅក្លឹបហាត់ប្រាណជារៀងរាល់ថ្ងៃមុនសិនដូច្នេះគាត់ចាំបាច់ត្រូវបណ្ដុះកម្លាំងរីករាយជាថ្មីមួយដែលអាចថិតថេរនៅក្នុងរយៈពេលយូរដើម្បីបន្តលើកទឹកចិត្តគាត់ឲ្យវឹកហាត់រហូតដល់អាចលើកទម្ងន់200ផោននេះបានដោយជោគជ័យយើងហៅភាពរីករាយប្រភេទនេះថាវិន័យតាមពិតទៅគឺមានតែវិន័យនោះទេទើបអាចធ្វើឲ្យអ្វីៗកើតឡើងទៅបានវិន័យគឺជាញាណតែមួយគត់ដែលអាចនាំយើងឲ្យរីកចម្រើនទៅមុខប្រសិនបើមានរបស់តែមួយគត់ដែលធ្វើឲ្យអារម្មណ៍រីករាយរបស់នោះប្រកាសជាវិន័យនឹងឯងចូលកសាងសេចក្តីរីករាយចេញអំពីសមត្ថភាពនៅក្នុងការធ្វើកិច្ចការចាំបាច់ដើម្បីរីកចម្រើនទៅមុខវាទៅជាសេចក្តីដែលរីករាយពិតប្រាកដគឺមិនមែនគ្រាន់តែជាសេចក្តីសង្ឃឹមដែលកើតឡើងមួយភ្លែតមួយភ្លែតនោះទេរបៀបផ្លាស់ប្ដូរគ្មាននរណាមួយអាចយល់បានឡើយអំពីក្តីដែលសែនលំបាករបស់ខ្ញុំនៅពេលដែលខ្ញុំចាប់ផ្ដើមធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរទម្លាប់ចាស់ចាស់ដែលបានចាក់ឫសយ៉ាងមាំក៏ប៉ុន្តែទម្លាប់នឹងចាប់ផ្ដើមផ្លាស់ប្ដូរនៅពេលដែលយើងផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិតរបស់យើងនោះឯងយើងភាកច្រើនមិនធ្លាប់មានបទពិសោធន៍អាចផ្លាស់ប្ដូរភាពមហន្តរាយដល់ធំមួយបានភ្លាមភ្លាមនោះឡើយក៏ប៉ុន្តែយើងភាកច្រើនធ្លាប់បានធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរអ្វីមួយបានសម្រេចទៅតាមដំណើរនិងបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងសឹងតែមិនអាចមើលឃើញនឹងភ្នែកទៅហើយយើងគ្រាន់តែចាប់ផ្ដើមរុញខ្លួនឯងបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងទៅកាន់ផ្លូវត្រូវចាប់ផ្ដើមបង្កើតទម្លាប់ល្អល្អតូចតូចនិងម្ដងមួយម្ដងមួយរហូតទីបំផុតយើងក៏មើលឃើញថាយើងបានផ្លាស់ប្ដូរផ្នែកសំខាន់ណាមួយនៃជីវិតរបស់យើងហើយអភិវឌ្ឍខ្លួនឯងត្រង់3កន្លែងបើសិនជាអ្នកឲ្យតម្លៃលើការអភិវឌ្ឍខ្លួនឯងមាន3កន្លែងដែលគួរពិចារណាដួងចិត្តរូបកាយនិងខួរក្បាលរបស់អ្នក1ការអភិវឌ្ឍដួងចិត្តខ្ញុំត្រូវតែសារភាពថាខ្ញុំចាត់ទុកខ្លួនឯងគឺជាមនុស្សម្នាក់ដែលចូលចិត្តធ្វើការនៅក្នុងវិស័យដួងចិត្តនេះខ្លាំងណាស់ដោយសារតែខ្ញុំធំដឹងក្តីនៅក្នុងគ្រួសារដែលពោពេញទៅដោយជំនឿនៅលើសាសនាខ្ញុំក៏សូមទៅដោយសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ព្រះក៏ប៉ុន្តែមិនថាអ្នកគ្រប់សាសនាអ្វីនោះទេខ្ញុំគិតថាអ្នកក៏គួរតែវិតម្លៃកម្រិតនៃការលូតលាស់និងការផ្លាស់ប្ដូរដែលអ្នកចង់បាននៅក្នុងវិស័យដួងចិត្តនេះដួងចិត្តនិងសីលធម៌គឺជាគុណតម្លៃដែលនឹងជួយដល់កសាងមូលដ្ឋានគ្រឹះដ៏រឹងមាំមួយសម្រាប់អ្នកនៅក្នុងការស្វែងរកទ្រព្យសម្បត្តិនិងសេចក្តីសុខនៅក្នុងជីវិតចំណុចទី2ការអភិវឌ្ឍរូបកាយ
Cầm pi bài bóng có bán bằng riêng ở dưỡng của tài chặt tốt luôn bán rồi bỏ dưỡng. Ở đối cứ chiếc bèo vì hiểm mối, đáy chế tì cố đòn các cổ rộp bầu trì. Được chân này hỏi, tập chân chiếc chuyết bán bằng cách chấp bắp ăn nà máy, bật cóp đầy phép lợn lõn nâng chấp bà lòa. Có bần tái, lực bị các ăn nà máy, dưỡng có trở tới dối ông pi xa rạ xong khánh này ở rộp biếp đầy cổ rộp đập ở vì hiểm rồi bỏ dưỡng phong đài. Bốn, cứ rộp biếp đầy dưỡng trở xử liệt bếp đảm bấy tệ tiền phép chụp chày. Châu dưỡng từ tuốt của thả, rồi biết rịp chóng khuôn rồi bỏ dưỡng. Nếu chấm phô mốc nẹ đợt tấy, bất chỉ biến ẩn tập bốn, nâng chúi ở dưỡng ách với cam bàn chăng lõ chỉ mỗi bộ kỳ. Bế để dưỡng nợ khăn ông tiếp xa cả nghề. Tám bất, nợ miếng bởi dốt mùi tiết nợ khăn ông cầm phí bài bốn, để bán nai nôm ở dưỡng. Trời ở rịp chóng, ở bán lõ nợ rút cái đảm bấy tệ tiền mà nú. Nâng trời rịp chóng chật ở bán lõ, đảm bấy tệ tiền bếch chê mà chả. Mình nuốt mơ sầm bọc cái dạng hậu ná, đã bế chụp khí trên lớp đồng bốn. Chùm nát ai bế chìa mà chả vĩnh, cứ mơ chất ở rộp bọn mình nuốt chì nệch. Bài cho bọn ní, bà hát chì nét kịch thà mình nuốt, mình cố vi đầm lại nét, ta mà được dạng sầm bọc cái nụ tì. Còn bần tái, chùm sống bạp nẹ cả bất tử cho thá, mình nuốt cứ mơ sầm bọc cái rộp bọn nẹ chì nệch. Hai đôi xa tại mình nuốt mơ sầm bọc cái, nẹ có cố tài riệp trong khuôn bán ở lõ bồng phột. Tám để ai thuốc tự bàn. Chúng nói xung khăn mùi, nơi khăn ông ca áp hiếp vót rụt cái, cứ trở để xa khuôn bán ở miền riêng lõ. Bố rụt cái nâng chất, thuê ca cho bụi khí, hai đầm bấy thuê chất ở miền tùm ngôn xoá hạp, nâng ọt thấm một bàn dũ. Khuôn bán rồi bỏ nẹ, có trở tầm miền trông trí lõ bồng phót, tam để ai thuê tập bán phong đài. Ta nẹ miền cam mà vị thi hạt bán chỉ tiếng thoát đài rưu tế. Bố xin bậc miền, châu bằng cách cam mà vị thi lõ mùi, đài nẹ ai ăn vọt tam bán, hai bình tọp một trời chấp đàm thuê việc liềm. Lớp bình này tới tiết nữ, nẹ có cua dọc chất tục đã từ lớp một hộp ả hạ để nẹ bỏ rụp hốp, nâng xa rực chết bằng phôn bằng thảm, để nẹ bà bà. 7. Cá áp bì vót khua khá bà. Mà nụ phía tràn chụp áp bì vót khua khá bà tăng tay bình nâng vầy khá mình. Nơi bê nà kê tự tuốt bằng ca nghe là ô mùi hỏi, vì nghe thua ở kê kịch tràn chụp bằng tố áp bì vót khua khá bà rồi bóc luôn tiệt. Ta nẹ thọ lọp lưu xa con mùi đại biến cho một thá. Accelerated Learning Course đã được thế. Chấp tăng phí cá đồ hộ đọt ở dục đọc rầm bầy chân ám. Sai cao lần nên khẩu ní, sụ lăng lưu lươn bằng phột. Có phần tái, nơi bê đại dưỡng canh thầy chá, nâng nơi bê đại dưỡng miên mốc rồi bó rột xí, nơi phân ách nằm mũi nơi khăn ông tiệp xá. Sai cao lần nên khẩu ní, rồi bỏ dưỡng của chọc phá đám. Láng đôi chùm đạch mũi ở riêp xa má, đôi chiếc bình tuột khắp bông riệp. Các bí xa mây mốn, bởi xin bà cả nó ở vầy vầy để nét trong bán, cứ tâm tề rùa nữ khăn ông chỉ vật mũi để miễn chi và biết mật chúng. Các mình đụt lỗ kháng phân ách của các bác bạp ní, cứ ách tôi tui dốc bán xâm rạp nè. Xong được dây thá, vì ách tôi tui dốc bán xâm rạp xâm mây mốn. Có bàn tay xâm rạp xâm mây ấy lớn, vì mình ách tôi tui dốc bán tiết đủ tì. Bí bây tui xâm vật trong cõi mô ní, xong cũng tìm tí ở dưỡng trắc tài lụt lỗ, nâng riêng sốt ở chốt chi nịch. Đời xa tay bà chạy cả tế, miền phiếp chuyên lớn. Giang chắp rồi hả, không biết đồ nào mũi ai ở ruột bán đôi ông quý ốc ca nghe tại mũi rồi bọc luôn. Hào sân khâm thả, ca nghe ní, nâng nơi tay đỏ đá là khăn ông rời dạp bèl xa sập chân nằm tiết bát nụ lời. Phân hạt cầm nịch đầy kịch thả, ta chống thuốc ca nơi tì ní, ta chống thuốc ca nơi tì ní, ở bục chống có thuốc ca nơi tì ní, hơi ấy lỡ chống có trớ thuốc ca nơi tì ní. Cứ chia cầm nịch đầy hô sầm mai từ hồi. Phần cầm nịch ní, xâm lắp cái đầy sân khấm rồi bóc bọc cổ, đáy mình score ẩm phí phiếp chăm bách nơi cá lụt lúa, bằng cách xâm rạp khuôn tới nâng bà đất thán bài chỗ bọn. Tùy một vĩnh, bà kết tờ tám bài bài chùm yến, ta nẹ, ai sợ mày khởi tế, thả ta nẹ nâng khai tới chứa một nút bẹp ná, bà đất xân bà bênh môi chùi vứt rồi bỏ nẹ, ai để xa sai cao lần nền khớt, rồi bóc khuôn ai bánh tờ lưới chùi nịch nụ. Ta nẹ, ai sợ mày khởi tế, thả ta nẹ nâng áp hiệp vọt bánh chùm yến vầy khá. Nâng chết chùm nét đăng ở vầy khá là. Mới dốt bài nghỉ nghỉ đâm bách bằng cách bị nếp tòa khuôn. Đói xa tại các bằng cách tầm lộp áp hiệp vọt khuôn ánh. Cứ tìm tía ca prang prang chốc mình đánh. Đôi chân nét, miễn tại vì nếp tại phần nó, tếp ách bằng cách tầm lộp nếp bàn. Chùm sống bắt đầu lại nét nơi cần lực mũi, đâm bầy riêng đạo vì nếp để lướt khuôn ánh. Chối chạp bắt đám vì nếp tối tối, hai bình tọp mô, đo vì nếp tối tối tầng ó, chối được nìa. Tiếp bằng phốt nét nâng rốt khuyên thà. Tam rồi dạ ca từ tuôn vì nấy tồi tối, nét nâng miên sầm tập hiếp, ai từ tuôn dốc vì nấy thao môi chạy chiếc mình khàn. Xóm trong chùm rồi nét, ai từ tuôn dốc cách ca lụng bạc tồi tối, cách ca để nhạc trớt phơ nơi ai lời ni tay mà đón. Hai bình tọp mốc, phơ cách ca lụng bạc tối mùi tiết, mùi rồi dạ coi mốc, nếu bế đã cách ca lụng bạc thông môi chôn một đỏ, nét nâng miên sầm tập hiếp, ai đòi xài vía, bởi cóp tự đáo tùm nục chất chạy chiếc mình khàn. Tờ nét,
trong sầm rọ tùm ngôn đài rưu tế, bởi chóng chô nhằm đồng bán cùng đắp bờ. Tài nế, trong tư ở rốt đài rưu tế, bởi chóng chô chạp phát đám sẵn xóm lùi một phây đô la khăn ông bùi sắp bà đà. Tài nế, trong tư nam một ná toàn bê về liệt đài rưu tế, chô kào bì kế cần lắp máu bồn bê cầm nọt. Tài nế, trong lụ ở bàn lùi mùi liên đô la đài rưu tế, bởi chóng chô chì dìm lụ ở bàn 20 đô la chì môn sần. Đội lục Robert Sulles, ban đề dây thả. Bần tích mà đón, ở vấy, chạy ba chạy chồng cháy chạy chiếc mần khàn. Có bần tái, bởi sân bần nẹ bần chiên trùm hiền tôi này tế. Thầm yên đồ nà mũi, nâng chư thả nẹ, ai chiên trùm hiền thông thông ba nụ lời. Chỗ cùng thuê đôi chiếc bà đỏ mà nẹ đại đoài trên bịp tía tiền bương trúng. Út cái anh càng thá, nâng thuê ai rồi bài cá bà chùm nô rồi bọc rộng hốn ở miên rộng biếp rịp rối. Có bần tài quát, mình toàn ai chắc chắn bà chùm nô rồi bọc rộng ánh ở miên rộng biếp rịp rối nơi lái phong nụ tì. Quát cùng bông có hóa khuôn ảnh. Nẹ khuyên tế, ở vấy, sắp tầm miên ở tập bốn lực kênh từ vinh từ một. Bởi nẹ tờ tuôn vì này mũi, vì thuê ở nẹ ai tờ tuôn vì này bát mùi tiệt. Bởi nẹ khoa vì này mũi, vì thuê ở nẹ nâng khoa vì này mùi tiệt. Bốn, cứ vì này miên ở tập bốn lực kênh từ vinh từ một. Đời ca dô trở lắm, bỏ ra mà nẹ nít bà này dậy. Vì cứ chờ rướng tốt nụ tế mình ấy nụ tì. Để dây bạp ní mình lọ nụ lái. Robot tôi đã nét rộng lộn, nâng chiếc ảnh tập bốn chi ảnh vệ trùm yến. Lớn sẽ cầm một hiệp xanh xanh tiết rồi bỏ nét. Hết ở vấy, vì bố tùm lộ thuê cả tạch chiên sự mặt tập hiếp. Đại khuôn ai thuê bán, nâng bằng tình mà đón. Thuê ở nét bật bóng đồng lấy khuôn ảnh. Cá mình ai đồng lấy lớn khuôn ảnh đi hỏi. Cứ chỉ ổng bờ sát đòi thông bồng phốt rồi bỏ hiếp chôn chày. Cá lớn tự chất khuôn ảnh. Thầm mấy ní, nơi khuôn đồng náo tu sản ạc cạch ở điểm trong dịch khá sẽ là mũi. Nơi khốn bản tế Australia, chúng trực bán xa rộp bộ biệt mũi thuộc bắt xâm phía. Bộ kế xuống trong thà, lục rón, ta lục cứ chỉ nhạc đại này giấy lực cầm lăng chất chân trịt Amerikán mẹn đại rưu tế, chúng bắn trả lời thà. Tế, chúng cứ chỉ nhạc chùm núi mình nhạc tay bần nổ. Chúng cơ quan tài trái đồng lệch nơi cùng đất đang bắt bị xa rộp nhóm. Còn bần tài mình nú, trâu tài lực cầm lăng chất rộp bắt luôn ánh, đời khốn ánh. Chúng bàn kịch ẩm bí bị xâm đáy rộp nhóm đi bần tết. Có bản tái tiếp bằng phốt, chúng có chứa chạy thả, nẹ mình ai phát đô nào mà nẹ bán nụ tế. Chúng thọp xa là bọn hời, tái mình bán xâm rách nụ lời. Nơi bê đợt chúng cực cực nẹ lụa mùi cớm, đại chia mà nụ, đại khí minh cầm lặng chật xó. Nơi khốn ông ả rõm bênh đời cao bởi cốp rời chén. Chúng bàn đi dạy thả, bà tốt bê chỉ trái xa lập gọi đó, cực chúng đừng thuộc ở nẹ tầng ní. Khai tài chia mà nụ chốt chạy đài. Tiên mứa, tái miên ở với cả láng. Cứ chúng sân tài xa lập luôn án, đòi giá tài bộ kì. Trái rốt mà nụ lỡ, mình trái phát đồ mà nụ ôi lỡ nụ lời. Có bật chứ bà ná miễn tập bộ kế tế để ai phát đồ khuôn anh bàn. Có bần tái, nẹ nâng chống, mình ai phát đồ bộ kế ba nụ lời. Mà nụ mùi chùm nuôn bàn xuống chùm thả, tá lục, ba mà nụ lỡ một bì ná. Chống có bán trả lời thả, lục trái phải rốt mà nụ lỡ. Ní, cứ chia chùm lại lỡ bồng phốt để chống ai phát đồ lời. Ní cứ chia chùm bạp tìm mũi đầm bấy cực rốn và cóp tại đôi phép chục chày. Công bình chốn sạch tí rồi bỏ nẹ. Ai tới riêng nơi sẽ có việc chỉ lấy rồi bỏ sát ẩn trì. Hẹt ở vậy tớ, bố sát tiếng mình ai khai tới chiếc ẩn trì ban nụ tì. Ở vậy để nhạc nâng từ tuột bán, cứ thuê ở sát tiếng rồi bỏ nhé, mình sẽ bài chất tay bình nổ. Bố vía mình ai hát đôi ẩn trì ban nụ lời. Bố vía chết tờ sẵn tay bình nổ. Bên nụ hỏi, đại bố vía nâng thuê ở nhạc mô mở. Chúng đừng rừng đi, có bố tật chấm thlop sát là bồn. Thầm mấy ní, cổ đáp sập sai rồi bỏ sẵn thác kì mũi, tiếp nét rồi bỏ nhầm. Viết đại trong đồng chứng, dưỡng mình bằng hát bọc lực rồi bỏ dưỡng ở khai tới chiếc mình lỡ nụ tế. Đối chứ nế, viết thuốc ở chống chạp ở rắm, hai cổ đàn nụ bình to tới tiệt. Dưỡng con tài chua mình lỡ ở mốc vừa cả. Wow! Bất chứ vị thí đòi chứ liên với bất bật gọt mèn. Cá lực thực chất cứ chỉ được bỏ mối đó át cầm bằng. Hết ở vấy, ban trên nhạc lụa mà nế, ai rốt ở tế thị chân bàn mà nế nơi mong bàm bì bà lâm sáng. Chúng nãy ai nè lúc mà nè tiết, tớp để các bị đếch nơi máu đọc mùi bật. Chúng còn một đằng ẩm phí mùa là hết nịt đài. Vìa cứ chụp này át cầm băng mũi rồi bỏ chi vật. Chúng miên sẽ khá sẽ là mũi, miên mà nữ chô rúa mùi bó nè. Mà nè đã chân tớ, đau nè dây thả. Chúng nâng pháp đồ khá luôn ánh. Ai mà nè tiết, đau chân tớ, tiếng sáng ngắp ngọn ngụy đếch rồi ô rồi toàn thả. Chúng thu lập lưu trước sẽ đầy nếp bị muốn một. Hết ở vấy ban chi anh chấn. Hết ở vậy, có viên mình chắc ở tập hồ lời nẹ tàng phí đối đối khí. Chúng lời, ní cứ chí ạc cầm bằng nơi chi vật. Sẽ thấy bạc rộp liên đồ làm mà nẹ bàn đề giấy tất cán mà nụ mùi bò nẹ. Chúng bàn án sẽ phở ní, hỏi viên thuốc ở chúng đang nợ lực phở trớ tất cán phép miền bàn. Chúng sợ tiền mớ thả, ta mà nụ bình mà nẹ, đại tớ tên sẽ phở mùi cơ bà nâng. Chúng bà ná, cứ mình chắc nụ tì.
ta cùng ở chỗ đại tế hết ở vậy ban chưa mình đúng rồi kia mình tới tinh sẽ phơi nắng trong mặt án nị hái kia chiếc ăn cầm bằng lấy chịu vật ấy lớn nẹp ban rồi chả là hỏi cá đền nẹp sắp sẽ phơi ní ai bị chết bản thả nơi khi nông khôn đồ bò nẹp miên cầm lang chết trong áp phì vót nâng pháp đồ sớm trong chùm rồi nẹ, ở cô sàng khá luôn lưu mù lợi thàn cử ní, đầm bấy khá lại từ chiếc mà nụ bênh đói xa mặt tập hiệp kháng, chí ạ tết bạ đàm á, tam để ai thuốc tự bàn. Trong đần thà nẹ, ai thuốc bàn. Dịch thử xác tịp 4, cá cực cồn hệ ránh vật thổ. Trong phút tịp rằm bí, rộp biếp đầm bấy chụp cháy nơi lưu xa rầy phiếp kháng hệ ránh vật thổ. Lối, cứ chư bà thiên nập bọt đỏ cú ở chấp chật mũi, hào dương phía chán. Miễn ả rõm khó khó khăn nha trong bố rương lùi cả. Mà giáng, dương trong bán sổ văn tập hiếp nâng ả rõm sọc sổ rùl đài lùi ai bắt đoàn ở dương. Ai mà giáng bình tiết, dương có phê khách phòng đáy cứ khách cả anh bế đầm miễn lùi cho đán việc bái chiếc bóng phán sẽ là thoát từ huynh. Chứ bà ná, tu rủ tu nâng phép dún cứ chiếc ổ bà có đài pra đòi cớm nhạc miễn thuê chiếc phèn ca ạc rõ nâng chiếc sầm ngắt đầm bấy tiên dốc pháp bà giáo kháng hệ ránh vật thổ nới trăm bản tế. Ta nẹ bàn tu sân à căm bà bì thi mũi rồi bó nẹ miền bà nẹ đã chạp xài bố tờ chông bằng hán ở mức khuyên thá kê nụ cứ chiếc mà nụ lọ nơi khăn ông bì xây sạch sân à vĩnh dưỡng tán tờ lưu trình nhật nhuốc nới sầm rõn bịa bì cầm bì bài bòl trợt bàn lược mộc nè giấy khô chạp bạp đám đòi nẹ chè đăng mũi châm nguồn ôn từ hóa đồ chía nơi khăn ông cầm bì bài bòl bà nè giấy thá cá sở lành lũi cứ chờ được cố nơi xe cái đấy ăn gọt tiền lại có bần tái bọc cố khá bái chỉ lược bắt dường thà lũi cứ chờ được cố nơi xe cái đấy ăn gọt tiền lại từ mình ví cho bà nà thá bởi dục chai nơi khăn ông cầm bì bài bòl cứ trăm trăng ẩn cho bởi xin bà nẹ thuê khuôn ánh tới chư mình nụ đài sở lành lũi hai bà nẹ tam bà mạnh lũi nâng trọc xâm bạc đói mình khóa lòng bí cô nà thó ở rước có cốt đồng lại chư vật xem xinh tiết tìm bấm phốt nẹ nâng khai tới chế chân bà rai chay mà nẹ bà tuốc bày chỉ miễn lùi trả ấn còn nẹ mình trai ban kẻ hạo thả chỉ bọc cốt chuột cháy nụ lời tùy một quýnh chủ dưỡng bị trả ra nâng xâm nụ mũi bà sân bà nẹ ai thuốc bàn lọ chừng ní tá nẹ cút phơ vía đài rưu tề nơi khăn ông rửa chạp bếp đài nẹ cầm nót đàm bày thuốc ca ở bàn phòl chìa ạ tê bà rà má tà nẹ cú prăng prãng ở ốc bì xa mặt tập hiếp đàm bày chuột cháy ở trả ấn tam đài ai thuốc tập bàn đài rưu tề chống chứa chạ thả sẽ cái đấy bình chất bằng phốt nơi khốn chi vết gạt lãng đó bọc cổ ná đại miễn tùm lọt vừa vầy mũi ở bán lõ chia ạ tết bà rà mà tám bật tử tùm lọt vừa vầy mũi mình ở ốc bì lật tập hiếp nâng xa mặt tập hiếp cứ chia cực tà mũi đại tán để thuê ở dưỡng mình ở rõ mình lõ nâng khốn ảnh dưỡng cứ chia bình ốc đại vầy chả lạc dưỡng trái rộng ở tập bốl bí rộ đời cả bế đại dưỡng mơ tự đấy bà ạ tết liếng nâng có rõ bụi dưỡng có mình ở rõm thà vụ bía còn bóng tay chùm rộn dưỡng ở chất trái nâng pra viên. Vì hạ đôi chiếc chỉ vật đang thoa một chiếc đại cầm bông tới xua dương thà. Tà nẹ, miễn tiệp cơ sở, đầm bấy thơ vầy mũi đại chiếc được bọc luôn ách đại rưu tế. Dương, cư chỉ thuần thiến đại mần toán cài chân này. Đôi chân nẹp bê ní, nâng nấu tì ní. Tà nẹ, ách pra dương tới bằng cạn ở đồng bó ở vầy khá tớ. Nẹ đừng chống, đại chiếc sát bụ cái kháng sở thập bà ná nâng bằng cạn. Mình cố ná miễn ả rằm ớt ách tiết đủ tì. Bố cứ mình trời ổn ách nơi khăn ông ca thuốc ở khuôn ánh, miễn bà lật tập hiệp bố, nơi khăn ông ca pra tiệp cơ sở rồi bỏ khuôn, ở bên tùm hấn, nâng khăn ông ca ạ bè bót xa cả đá nụ bố rồi bỏ khuôn, nơi khăn ông cực bì xáy, ở bàn chi ả tếp bạ đà má, rộp chỗ tiền chăn tẹp bì xáy, trọp xâm bát phong đài. Nị hỏi chi ách tình này bất nế chi vật, mà nụ đại bố bên tờ đói bà nhá tay tờ đường thá, bạ đà mán cứ mình xông khá nụ lái. Còn bần tái, ca đại ai bằng thử cá ai ốc bì xa mặt tập hiếp, nâng là tập hiếp, đại thô mệt chết bằng bắt đoàn ở dưỡng ai nét vinh tế, tớp chỉ ca xông khăn. Biện mùi khí lý đại bồ thá, thuê vầy vầy, đại dưỡng ai thử bán, đại pra xa mặt tập hiếp tiền ớ, đại dưỡng miến, cứ chỉ cùm nịch đại xông khăn trên tiết bằng phót ở rộng bó xịp hơi đó bì xe mùi. Xịp hơi ní, miến chùm đón trường thá, nhạc miến bằng phót nơi Babylon, Nippon đại lốt George Clayton. Vì cứ chứa xịp hơi để sẵn đáng tụi mũi, để ăn tới chọc trăm tay mùi phlet. Phần tái vì miếng tốt tạc đại cùng nịch còn lưu truyền trả án. Trong hơi xịp hơi này thả, mà hốt mùi chẳng thống xâm rạp mình nụ, đại trọng riêng một vị trí phân hạch sẽ đầy phiếp kháng hệ ranh vật thổ. Hơi xong, nâng nái nôm ở nẻ, ăn xịp hơi mùi nít phong đài. Tùng vớ nâng ở vầy vấy đại dương miến, cứ chứa cảnh tác đời chứa lộ bình chẳng lẹ khả nạ bỏ ở kế anh khờnh. Phụ vĩ, bằng hai ông bí tư xa nạ vị trí rồi bỏ dưỡng. Bọn hai ông bí ạ cấp ở kia đời giá, chùm nét đắng, nâng cùng nịch, rứ xung bày tái ạ tạ trả đất cơ bò dường. Đời xa tại ạ cà rạc kháng cáo cứ trên nạ chút lúc bình trắng,
ដោយសារតែយើងមានអាការៈខាងក្នុងដូច្នេះទើបទង្វើនិងអ្វីៗដែលយើងមានគឺប្រៀបដូចជាកថាធិប្បាយនិងសមត្ថភាពនៅក្នុងការថ្លឹងថ្លែងក៏ដូចជាការយល់ឃើញរបស់យើងឲ្យគេឯងបានឃើញមានពាក្យចាស់បុរាណមួយឃ្លាបានពោលថាទង្វើរបស់អ្នកនិយាយឬជាងពាក្យសម្ដីរបស់អ្នកទៅទៀត ហើយវាគ្មានមធ្យោបាយនោះទេដើម្បីយើងអាចគេចវេះអំពីការពិតមួយនេះបូលគឺអ្វីៗតែងតែមានទំនាក់ទំនងយ៉ាងជិតស្និទ្ធទៅនឹងរបបផ្សេងទៀតវាអាចមានទំនាក់ទំនងនិងរបបត្រូវឬរបបខុសដូច្នេះហើយទើបគោលនយោបាយដែលជ្រើសរើសបំផុតគឺមិនត្រូវមើលរំលងរោគសញ្ញាណាមួយនោះឡើយនៅក្នុងករណីណាមួយដែលជីវិតរបស់អ្នកប្រែដំណើរការមិនល្អខុសពីប្រក្រតីពេលនោះទង្វើឬអាការៈខាងក្រៅរបស់អ្នក คล้ายទៅជាប្រព័ន្ធដាស់តឿនថាត្រូវតែផ្លាស់ប្ដូរអ្វីមួយឧទាហរណ៍អ្នកអាចពិនិត្យមើលរបៀបប្រើប្រាស់ប្រាក់ចំណូលរបស់អ្នកនៅក្នុងជីវភាពរស់នៅប្រចាំថ្ងៃប្រសិនបើអ្នកចំណាយពេលច្រើនជាងចំណូលទង្វើនេះបង្ហាញថាអ្នកកំពុងតែធ្វើអត្តឃាតខ្លួនឯងខាងផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុហើយសម្ភារៈថ្មីដែលអ្នកបានទិញខុសអំពីផែនការហិរញ្ញវត្ថុរបស់ខ្លួនគឺមិនខុសអំពីផឹកថ្នាំពុលបានមួយចានទៀតនោះទេ ចូលពិនិត្យមើលរបៀបដែលអ្នកប្រើប្រាស់ប្រាក់ចំណូលដែលអ្នកទើបតែទទួលបានតើអ្នកកំពុងតែប្រើប្រាស់ប្រកបដោយភាពវៃឆ្លាតដែរឬទេ ពោលគឺមិនចំណាយលើសពី70%នៃចំណូលសរុបឬក៏អ្នកកំពុងតែចំណាយពី200$ឬក៏ពី2000$លើប្រាក់ចំណូលសរុបដែលអ្នករកបានចូលពិនិត្យមើលរោគសញ្ញាមុននឹងវាហូពេលខ្ញុំនៅចាំកាលពីនោះខ្ញុំបាននិយាយទៅកាន់លោកសូសថាប្រសិនបើខ្ញុំមានលុយច្រើនជាងនេះ ខ្ញុំនឹងបង្កើតផែនការហិរញ្ញវត្ថុល្អមួយជាជាមិនខានពេលនោះគាត់ប្រតិកម្មមកវិញយ៉ាងលឿនខ្ញុំសូមណែនាំឲ្យលោកគូនិយាយបែបនេះទៅគឺល្អជាងប្រសិនបើលោកមានផែនការល្អមួយលោកនឹងមានលុយច្រើនជាងនេះជាជាមិនខាននេះចាំជាប្រយោគមួយឃ្លាដែលសំខាន់បំផុតពិតប្រាកដមែនអ្នកឃើញទេបរិមាណលុយមិនមែនជារឿងសំខាន់នោះឡើយតាមពិតគឺផែនការឯណេះវិញទេដែលសំខាន់ជាង ចំនួនលុយដែលអ្នកទុកគឺមិនសំខាន់នោះឡើយក៏ប៉ុន្តែរបៀបដែលអ្នកទុកលុយទើបជាការដែលសំខាន់ការបែងចែកហិរញ្ញវត្ថុនៅចំដែរឬទេតើពេលណាដែលអ្នកត្រូវបានគេបង្រៀនអំពីដំណើរប្រព្រឹត្តទៅនៃប្រព័ន្ធសេដ្ឋកិច្ចខ្ញុំមិនចង់សំដៅលើអត្តន័យនៅក្នុងសៀវភៅពុម្ពស្ដីអំពីសេដ្ឋកិច្ចនោះទេក៏ប៉ុន្តែគឺសំដៅទៅលើអត្តន័យសេដ្ឋកិច្ចនៅក្នុងជីវភាពជាក់ស្ដែងប្រចាំថ្ងៃរបស់អ្នក តែមានមនុស្សឆ្លាតណាស់ម្នាក់មកប្រាប់អ្នកអំពីរបៀបសន្សំលុយដែលអ្នករកបានដែរឬទេចំណែកខ្ញុំវិញគ្មាននរណាបង្ហាត់ខ្ញុំអំពីមុខវិជ្ជានេះរហូតមកដល់ខ្ញុំបានជួបលោកសូសដែលថ្ងៃមួយគាត់បានចាប់ដៃរបស់ខ្ញុំហើយបញ្យល់ខ្ញុំអំពីវាសេដ្ឋកិច្ចនៅក្នុងជីវភាពជាក់ស្ដែងប្រចាំថ្ងៃគឺជាប្រភេទសេដ្ឋកិច្ចដែលគេមិនអើពើបញ្ចូលទៅក្នុងប្រព័ន្ធអប់រំខ្ញុំនិយាយបែបនេះ ក៏ប្រតាមរយៈបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដើរបង្រៀននៅតាមសិក្ខាសាលាជាច្រើននៅជុំវិញពិភពលោកខ្ញុំជាញឹកញាប់តែងតែជួបនឹងបុគ្គលដែលមានការអប់រំខ្ពស់មានដូចជាវិជ្ជបណ្ឌិតមេធាវីបុគ្គលិកជាន់ខ្ពស់និងបណ្ដាក្រុមហ៊ុននានានិងសូម្បីតែអ្នកជំនួញធំៗដែលអ្នកទាំងអស់នោះមិនទាន់ដឹងច្បាស់អំពីរបៀបគ្រប់គ្រងហិរញ្ញវត្ថុផ្ទាល់ខ្លួននៅឡើយកាន់តែហួសចិត្តនោះគឺថាជនទាំងនេះសុទ្ធតែជាបុគ្គល ដែលមានចំណេះដឹងជ្រៅជ្រះមានសមត្ថភាពរហូតដល់អាចអានយល់នៅរបាយការណ៍ហិរញ្ញវត្ថុដ៏ស្មុគស្មាញបានក៏ប៉ុន្តែពួកគេហាក់បីដូចជាមិនយល់អំពីសេដ្ឋកិច្ចប្រចាំថ្ងៃនោះឡើយពោលគឺសេដ្ឋកិច្ចម្យ៉ាងស្ដីអំពីរបៀបដើម្បីคล้ายទៅជាអ្នកឯករាជ្យភាពខាងផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុព្រោះតែមិនចេះជាលទ្ធផលពួកគេក៏មិនបានបង្ហាត់សេដ្ឋកិច្ចជាមូលដ្ឋាននឹងទៅកាន់កូនៗរបស់ពួកគេផងដែរ ដូច្នេះទើបពីមួយចំនួនទៅមួយចំនួនមនុស្សនៅតែមិនដឹងអំពីអាថ៌កំបាំងនេះអាថ៌កំបាំងមួយនេះហើយគឺជាប្រព័ន្ធសេដ្ឋកិច្ចសេរីនឹងឯងដូច្នេះសូមស្ដាប់ខ្ញុំព្រោះខ្ញុំនឹងចំណាយពេលមួយចំនួនដើម្បីបង្ហាញអំពីរបៀបចាត់ចែងផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុដើម្បីបង្កើនទ្រព្យសម្បត្តិទី1ទុនយើងកំពុងពិភាក្សាអំពីរបៀបបង្កើនទ្រព្យសម្បត្តិក៏ប៉ុន្តែយើងបែរជាចាប់ផ្ដើមពីប្រធានបទពន្ធទៅវិញខ្ញុំជឿថា អ្នកពិតជាចម្លែកចិត្តណាស់មែនដែរឬទេប៉ុន្តែពេញមួយជីវិតរបស់យើងមិនថាចាស់ឬក៏ក្មេងនោះឡើយយើងត្រូវតែរៀនឲ្យដឹងអំពីភាពចាំបាច់នៃការបងពន្ធជូនរដ្ឋហើយកូនកូនរបស់យើងក៏ដូចគ្នាដែរនៅពេលណាគេមានលុយនៅក្នុងដៃគេក៏ត្រូវរៀនផងដែរថាពេលណាគេចំណាយលុយនោះគេនឹងក្លាយទៅជាអតិថិជនម្នាក់ភ្លាមមួយរំពេចហើយអតិថិជនទាំងអស់ដែលទិញទំនិញឬក៏សេវាកម្ម
bần thả khám mênh bần tế, cứ trở tới bóng bùn. Bảo sân bẩm miễn khám mênh mà nhé, ai dục tếp tại bà mùi chân nắm. Hồi ní, cứ chỉ thay đầm bộ bằng ó, đại quát tờ háng đầm bày tế nhờ bỏ mũi, đầm lấy mũi đô la. Bên nụ mật trà háng, nâng sông ở khám mênh tốt, bằng lùi bần thảm chùm nuôn bà mũi xên tiệt. Khám mênh tốt, bảo hai chỉ mớ tờ thay nơi lỡ kênh chóc nụm nụ, mà đoàn tiệt, hai cơ số thà hai đầu ấy. Trở bằng bà mũi xên bần thảm, được chân này ní, ai chỉ ảo ca lỡ, đầm bày bần dốt khám mênh, ở bàn cơ bọc bài. Bảo sân bờ quạt trở dọc lùi bà mũi xên tiết bị khám mênh. Ta nẹ cua tại bình dụng khám mến thả ta, lùi nâng trái kỳ dụng tầng nạ đá rưu tế. Mà giảng vía cứ chỉ lùi rồi bỏ khám mến. Đôi chân nét, khám mến bà hãy chỉ xuống mà chắc hàng thả lùi bà mùi xe ní. Nâng thả lẽ tờ khăn ông đáy nổ ná chạy chí mình khàn. Bên nụ, nẹ lùa nâng bình dụng thả lùi bà mùi xe ní, cứ xâm rắp bóng bồn. Nâng thả, quát mạnh mến chỉ nẹ dọc lùi nụ tì. Còn có rõn tại bà mô lào kế tại bình nọ. Xong nụ bì tiết đại khám mến cho ba chỉ xuống nụ cứ. Ta nổ ná trên nét đại tục lũi bà mũi xe ní. Hai kế dọc vía từ thưa vầy tớ. Đời xa tay xâm nụ bi nâng tập trầm lại đời xong khánh. Sẽ đầy ông bi rương bóng bốn. Nâng trớ bàn liết rõ đàng. Mà cha hãng cô bà rọc khám anh tốt nụ thà. Bố tài dưỡng đàn ọ khá bàn dốt bà mũ rũ nấu chùm mũi khá ní. Đủ chí ca rô nấu chùm mũi khá ní. Kế hạ thá sân cùng. Hai đầm bay thưa ao sân cùng đầm ná cả lọ. Dương có trời ruộng chùm này thuốc cách ca thông thông mùi chùm nuốn. Đời dương mình ai thuốc được rút anh ba nụ tề. Ô thì họ đồ chí dương mình ai thuốc lời thân nào mùi xái tay mình để anh ba nụ tề. Bố cường chạm miết đầm lại thay bế. Hay nà mối dương mình chế phá cường chạm tiền ní nụ tiệt. Dương cho bà chế trời chùm này bèl dù ná đạp bày riêng bà huyề. Đồ chí này hỏi tiếp dương trời tài miến rốt tha bì bà mối. Hay rốt tha bì bà cứ chìm mình nụ mùi khống. Đại thuốc ca xâm rạp dưỡng nâng ở vầy vấy, đại dưỡng mình ai thuốc việc bàn. Ở đứa đại dưỡng mình chẳng thuốc được luôn ảnh. Còn bên tái, đời xa tại phần thân áo, phần đá, bộ lý, nâng nét bình lút ạ kịp hấy. Cứ xuất tại trời ca chụp này lùi, dưỡng cọc bàn sử dụng sử dụng thà. Trời bằng lùi mùi chụp này bật thaym tiết, nơi bế nạ đại dưỡng tới nhà vầy mùi, đảm bây dọc lùi nút tận áo rột tháp bì bà. Châu dồn ẩm bì bốn, bố vía, cứ chụp bánh hát đại xung khánh khăn nà. Con con đồ bò dưỡng trời riêng ẩm phí vỉa. Hào dưỡng có trời riêng đài. Bần tốt mốt, dưỡng có riêng bần tỏ tiết ẩm phí. Pôn xa hạ bọn. Ní kì chứa mì sụp bái đà lọ mối đàm bây bình dưỡng ẩm phí pôn xa hạ bọn. Đợt sống hào việt thá cứ chờ lũi. Đàm bây thái tóm nâng tinh chùm nấy áo cả ngán. Đã bà lất sụt mìa. Cá trình chấm sạch cả ngán miên xa rạ xong khăn khăn ná. Cứ mình vẫy, rước bòi rôm rồi bò viên nụ tì. Còn bần tái, trời thái tổng nâng áo chùm nấy đào vi ở bát lợi ổ. Nẹ bà hai trên đời dây thá, cần ngán xì chán bình hỏi. Nẹ bà hai trên đời dây trời. Còn bần tái cho dưỡng vĩnh, tài dưỡng mình xì chán đại tê rứ. Chốt cùng cháu kê thá, xì chán bạp ní rước bạp nù. Bà sân bần nẹ lan nở lời chuyện chính. Hai khinh khôn anh lan tổng ngôn chùm nôn đắp hảo. Nẹ còn trời tài đời dây thá. Bát, rốt thà bì bà nâng cho mình nẹ lan tổng ngôn chùm nôn đắp hảo. Mơ tờ dưỡng tầng bì nè, xì chán đôi tài khí nụ tì. Đôi chân nè, không biết ở vậy đã trở xuống ở rước cơ ngón tiết nụ tì. Sẽ cái đấy sẽ khuyên tầng lái. Trở tự cực cổng đôi vì nấy. Mình thay chưa rồi bỏ nè, rồi bỏ nhóm. Rước rồi bỏ rốt tháp bì bá nụ lời. Dưỡng mà nè, xót tệ ai ở riêng to mà hạ bàn tay tá. Lục xấu, bàn trùm rừng nhóm. Ở khai tờ chiếc nè ở rừng rí nâng cáp bông bồn. Xa rập hiệp tâm trọng tự cho. Cả nó, có bần tay cài mốc, tí bầm phốt, chúng có khái tới chứa mần nụ đầy miền chất rịch rí, nơi khi nóng cạp bóng bốn mần nạ. Các phần lập đầu ní mùi chùm náy, cứ bán cạt miền láng, nơi bế đặc chúng chập rạm dốt ông bí tù nơi tí, rộp bóc bồn, nâng cái bế đẹp bàn đắng, ông bí phiếp chạm bách nát đại dưỡng mần nạ, trở tới miền tù nơi tí châu rùm chạy rùm lết, nơi khi nóng sân cùng. Tí bầm phốt, chúng có xâm ra chật há, chúng bình chất châu rùm chạy rùm lết, nơi khi nóng cạp bóng bồn, xâm ra bí sái ca bí chiệt. Vì mình sẽ là xong khăn khăn ná, xâm rắp xô vật tập hiếp rồi bỏ dưỡng. Nếu bếp bà tế rồi bỏ dưỡng, ai bà chôm tên nâng cá cùng rìm cùng hành bí bà tế đó tầy. Mình nụ khá bà này dạy thá, táo chùm này lờ xâm phê đẹp dô thi khai khai tầng ổn nụ thua vầy tớ. Khi mình nụ nà mũi mọc rộng lốp nơi lớp bà tế dưỡng nụ tì. Vì chụp bà ná, thà cổ mà nụ ní, mình đã bàn ăn dịp hơi bà vọt đất xa nụ lời. Mình nụ mùi chùm nụ tiết bà phía xa đồ chía, dưỡng nâng mình bằng khai cả phía chết nụ tế, mình bằng cổ bàn. Có bản tái, chúng sống này nóm ở phụ kế, tới rút nơi bản tế nạp xếng, đai mình tìm tí ở phố rốt trước bóng bốn thay cả phía chiến. Đối chứ nế, bản thân bản nạ trong tình tốt bản phó, nạ trước tới châu rùm chạy đồng lệch để khuyến ca chùm này.
ព្រះយេស៊ូវដែលជាគ្រូនៅលើគ្រូទាំងឡាយបានផ្ដល់ដំបូន្មានច្បាស់ច្បាស់មួយចំនួននៅពេលដែលទ្រង់មានព្រះបន្ទូលមុនដំបូងចូលបងប្អូនឲ្យអ្នកការពារសិនមុននោះគឺពិតជាច្បាស់លាស់ល្អខ្លាំងណាស់ត្រូវបងប្អូនឲ្យអ្នកការពារមុនគេជាមុនសិនដោយមូលហេតុមួយចំនួនទ្រង់មិនបានបញ្យល់បន្ថែមអំពីប្រយោគនេះនោះទេហើយទ្រង់ក៏មិនបានចំណាយពេលដើម្បីតិចទៀនរត់ថាពិបាកនោះដែរ អ្វីដែលត្រង់និយាយនោះគឺត្រូវបងពន់ឲ្យអ្នកការពារជាមុនសិនតែមួយម៉ាត់តែប៉ុណ្ណោះខ្ញុំគិតថាយើងមិនចាំបាច់ត្រូវការការព្យាការីណាមួយមកបញ្យលពាក្យមួយឃ្លានេះឲ្យយើងនោះទេឥឡូវនេះមុនពេលដែលអ្នកចេញទៅបងពន់ភ្លាមៗរហូតដល់ធ្វើឲ្យពន់អាករសប្បាយចិត្តខ្ញុំសូមបន្ថែមពាក្យមួយឃ្លាទៀតសិនចូលកំបងឲ្យលើអំពីកម្រិតដែលអ្នកត្រូវបងរកគ្រប់មធ្យោបាយធ្វើយ៉ាងណា ព្យាយាមទាញផលចេញអំពីការបងពន់មកវិញផលទាំងនេះគឺជារង្វាន់ដែលអ្នកនឹងទទួលតាមរយៈការផ្តល់លុយទៅផ្នែកនីមួយៗនៃរដ្ឋាភិបាលដូច្នេះរដ្ឋាភិបាលអាចជួយឲ្យសេដ្ឋកិច្ចរីកចម្រើនអ្វីដែលខ្ញុំកំពុងតែនិយាយនៅពេលនេះគឺថានៅពេលដែលអ្វីៗត្រូវបានគន់គូររួចយ៉ាងច្បាស់លាស់ហើយពេលដែលយើងឃើញផលប្រយោជន៍ដែលនឹងទទួលមកវិញចេញអំពីការបងពន់ហើយពេលដែលអ្នកទទួលវិក័យប័ត្រត្រូវតែបង់ ចូលបងទៅបើទោះបីជាក្នុងទំហំប៉ុណ្ណាក៏ដោយចុះចូលបងទាំងភាពរីករាយព្រោះអ្នកកំពុងតែផ្ដល់ចំណីឲ្យកងានដែលផលិតសុទ្ធមាសសុទ្ធមាសដូចជាសេរីភាពសុវត្ថិភាពយុត្តិធម៌និងសេដ្ឋកិច្ចទីផ្សារសេរីជាដើមបើអាចចិញ្ចឹមកងានបានមួយចំនួនយ៉ាងហោចណាស់ក៏ទទួលបានសុទ្ធមាសខ្លះៗដែរលើពីនេះទៅទៀតនោះខ្ញុំជឿថា មនុស្សម្នាក់ម្នាក់គួរតែបងពុនសំបីតែអ្នកក្រក៏គួរតែបងពុនដែរបើទោះបីជាឆ្នាំបើទោះបីជាមួយឆ្នាំមួយដុល្លារក៏ដោយក៏ព្រោះប៉ុណ្ណឹងក៏គ្រប់គ្រាន់ដែរចំណុចសំខាន់នោះគឺនៅត្រង់ថាមនុស្សម្នាក់ម្នាក់គួរតែរីករាយនឹងសេចក្តីថ្លៃថ្នូររបស់ខ្លួនដែលបានចូលរួមចែករំលែកនៅក្នុងសង្គមតាមរយៈការបងពុនមានរឿងមួយស្ដីអំពីព្រះយេស៊ូវនិងសាវករបស់ទ្រង់កំពុងឈរមើលមនុស្សជាច្រើនចូលមកចែករំលែកទ្រព្យសម្បត្តិ
luôn. Ai khá tiết, miền trăm tay bẩn tích bẩn túi tay bẩn nọ. Nếu chồng kế, miền giật trầy chồng ná miết là ạch mà nét. Chôn mục đón, hai cờ đã thân ôm nếu bạn chồng luôn bí xến tại khăn ông khá lãng rồi bỏ bè về hìa. Bè Giê-xu bọn chồng ổ tư giật trầy mà chồng ná nú hai miền bè bẩn tùl. Giật trầy nú cứ bất chế ổ chá khăn ná. Đại hiên ổ lối bí xến rồi bỏ luôn một bè về hìa. Sao viết ở đó bỏ trống, cắt sẽ đáy ngừng chẳng ngón hai cửa sài thà. Bắt tập bí xe nâng. Mà nẹ, sắp tập bản phát đoàn trọng xâm bản tràn ná. Bỏ căn bè về hiếp rồi bỏ dưỡng nơi khốn ngày nì. Cho hai đồ vấy, bàn chìa bè ổng bài chìa chẳng ổn tớ sợ trái chùm ná. Hai ổ dưỡng, dô quát thôi chìa cùng rút tử vĩnh. Bè Giê-xu có trống miên bè bình tù thà. Nẹ tầng ổn khăn nì mình đăng tế rứ. Thà quát bàn ổ tràn chiếc nẹp xem sinh tiết tầng ổn. Sao vẽ cả tòa thà, tại bí xên xó hai đồ vấy có tràn trên kia tử vĩnh. Sống bệ ấn chúi bình dốl dưỡng xông phòng. Bệ Giê-xu có bình tố thà, ta đừng đại tế thá, quát miền bạc tại bí xên tại bình nó nơi không khuôn quạt. Bí xên ní cứ chỉ trọng xâm bát tiền ớ đại quạt miền. Trong chữ ớ chàng khăn ná, có bình tái châu dưỡng bình nịch rừng ní bình tố tử tiết mớ. Bê khả, biết đại bình toán bà nơi giấy nơi không sạch rướng. Cứ chỉ mê riêng đồng miễn khẩm xá. Ông bà rùm chứ đưa chữ chiếng biết đại bán này dễ tránh từ tiệt. Châu bì cháu rằng ná biết đại bà Giê-xu mình toán bàn miễn bà bình tùl. Biết nú cứ thả bà ấn. Bà này muốn tự dốc bà bí xê nú. Trên ông bì khá lén hai áo tư sạch trầy chùm ná. Đào miễn bình tùl thả. Nè sạch trầy chùm ná. Dương bàn mơ khuyên thả nét. Miễn chi vừa phiếp kỳ kró. Nâng cú áo ảnh đất khăn ná. Đôi chứ nế dương xông ai bà bí xê ní tên nét bình tròn. Nú tế xong đầy ní, ai chỉ biết bệnh trừ chất có tháp bán. Chú bà nà, sạch trái chùm nà nú, bà có chia nơi giấy một quần thà, hết ở vầy tớ bệnh ấn. Ta bà bì xe ní, ăn cỏ nà mẹn đà rưu tế. Bà bì xe ní, cứ trả nà chùm bốc chùm bà kè rô nà. Ta bệnh ấn, mình chọn ở chùm, mình sẽ kết đấy thay thân nô tế rứ. Chỉ các bật hỏi, chút nâng, mình bán nơi giấy, nơi khăn ông cầm bì ní nô tế. Còn bần tài vía, cứ chỉ mê riêng đồng miên nấy khlâm xa bông phốt, tì bí chá bạp chất sắp xàm sập. Nơi bếp đầy nẹ, bàn rung chùm náy bóng bốn. Nẹ trời tè riêng rũa nơi lỡ tực prạ chất sắp hiểu rối. Nơi prạ chùm nô, đầy nơi xóa, bần tốt bị cáp bóng bốn rùi. Cả chùm náy tại chất sắp hiểu rối, cứ miễn xa rõ xung khăn ná. Bị bố vì miễn ẩn tử bố nơi lỡ rộp biếp đầy nẹ chặt tránh prạ chùm nô xàm sắp hiểu rối tiết. Đầy nơi xóa, chất sắp hiểu rối ní, trời tay chùm náy nơi lỡ rộp bó đầy chạm bách.
mình mến lưu rộp bó đại chào trái nụ tì. Cho nơi xó xàm sắp phía rồi tiết, trời thua cho mấy tớ. Ây lớ, cho chặt chánh bạc chùm nô, xàm sắp phía rồi tiết đôi tòa tờ nì. Tì mũi xâm rạp thua tiền. Đọc phía rồi, này bạc chùm nô xàm sắp phía rồi ní, cứ trời bạc xâm rạp thua tiền. Các thua tiền cứ chưa xa cầm một hiệp đo trò lập tờ vĩnh. Tờ áo xa hạ cúng, để nét ở rùa nớ, đảm bây chui đo chấn, để nơi cầm phong khóa khát. Trong chưa thả, ca chạy đồng lệ bạc chùm nô. Đọc phía rối, bi chùm nốt đầy nẹ nơi xa lập bần tốt bị bóng quần rối. Cứ chỉ chùm nốn xong rung lõ khăn nà. Nẹ, ai áo tràn rưu có tích chuyện đi. Ai xa rai từ lớp phán cá hay rai bật thốt rồi bỏ nẹ. Mà nốt mùi chùm nốn châu chất ai bạc đầm bầy thư tiên rồi bọc luôn tạm rồi dạ. Bạc vì hí, rưu có ổng cá sập bỏ sạch thó. Ai bạc xinh tiết, châu chất ai tức bọc cơ bộ tốt tốt tay mà đồn. Còn bần tái, mình thá nẹ chẳng ai đập tốt đáy. Rưu có tạm rồi dạ sạch thả bánh. Châu nẹ cầm nát chùm nôn phía rối nây bạc chùm nôn đảm bấy tục thuê chi tiến ở bán chế bát lo lọ. Sẽ cầm một hiệp thuê tiền ní cô tài bồng riến rứa cò riến tăng tài bị bế nơi với tội tội. Bế bởi lía đai lọ bồng phót đảm bấy bồng riến khám ếnh khám ếnh ở chết thuê tiến. Cứ nơi bế đầy kế rọc bán mũi đồ lá đầm bóng bằng ọ. Châu bồng riến kế tam rời dạ cá đã thua tài mà đòn. Đôi chỉ gió kế tơ cần lại mũi đầy miên mà nụ kết cờ chỉ trán rù nớ. Đôi chứ nế, kê ách ở riêng ổng phí sẽ kết đây mê ta thua. Bởi xin bởi kê dùl ổng phí tích tập hiệp ní. Bên nú, kê mộc chìa mình cầm nánh, mình chọn chạy bạc đại kê rô bát nụ lời. Bởi mình khẩm mê, miền chất tù lý khả lăng nà. Miền mù là hẹt mùi tiết, đại thác sẽ cầm một hiếp, thuê tiến, cua tài trời bóng riêng, nơi bếp đại chùm nguồn bạc nơi tích nơi lời. Bởi viên nghi sử dụng, nơi khăn có phần tái tui một quýnh bởi trăm rồi hốt đã miễn lùi mùi liên đô la chẳng cắt dọc chùm nuôn mùi xanh đô la đã bay thua tiến mơ tử vì tràn xâm bòm nà nẹ bà hai trên này giấy ô bởi xong miễn bạc mùi liên đô la xong nâng đọc mùi xanh đô la xâm rắp thua tiền phìm xong mình bởi gọt thả nẹ ai thua việc bán nụ tì mùi xanh đô la cứ tràn khẳng nà đôi chứ nế dốc lỡ dừng cua tài chạp đám tăng tay bị đám tí cứ nợ bê đại chùm nốt đô tốt nợ lời. Bên nữ viên nâng khai tới chia tầm lọp, môn bế nạ miên bạc chùm nô tràn. Tiếp bí, bạc tuân xâm rạp viên nữ dụ, bạc chùm nôn đọc phía rồi tiết, này bạc chùm nô rồi bỏ nẻ. Bần tốt bị bóng bồn rối, cứ chìa bạc tuân, đại nạ nâng bá đâm bấy bóng cán trọc xâm bắt rồi bỏ nẻ. Ní cứ chìa bạc, đại nạ nâng bá đâm bấy tính, chú chúl, phá lật, rớt cò lụa, quần lứ cứ nét trâu châu rũm sẽ cắm một hiếp chùm nôn. Bà tốt bấy chìa cao rộng xí cao mong cổ đòi. Trong chư tha mà nè, nơi xa rọt ẩm rịch ní, cô tê chô rũm nơi khăn ông sạc cầm ập hiếp chùm nguyên. Tam bài bộ mù lù thôn nội dung. Nơi xa rọt ẩm rịch, dương miên chùm nửa thà, đam tốn, cư tăng tạch thách nơi khăn ông đáy rộp bóp rời chìa chùn. Tùy mộc quýnh, nơi khăn ông sừng cùng bài bộ mù ní, kế bằng hát nâng chắc tục đam tốn cư chìa rộp bó đài tăng thách nơi khăn ông đáy rộp bó rốt chì nệch. Ní cư chìa ca khó khăn ý xa lát tay mà đồn. Sống công mùi ní, miễn tùm lục chất tình tuyệt ná, nơi lớn xa mặt tới phía bà bọc bà côn mà nẹ mà nẹ, nơi khi nông ca xa mặt chất bà góp đời phía bây chả lạn. Chỉ là tập hóa, nẹ miễn ẩm ná trong cực cồng ở vầy vầy cực giáng, nơi khi nông đáy rồi bỏ rọt. Chùm nách ai bà tế rồi bỏ dường quýnh, có đôi chiếc bà tế xe xe hình tiết, đại miễn bà bọn xe tế cách tìm xa xe rấy, dương chư chạy thà. Tếp cơ xóa, cứ thật nơi khi nông đáy rồi bỏ bà chìa chùn. Viết cứ chiếc bà côn mà nẹ, mình mến chi rốt nụ tì. Đại miễn cầm đất thầm ấy nâng cháy bà đất xâm rạp bằng cách phá lật tập hóa nâng xe và cầm. Các xoay rộp phá lật châm nánh cứ chỉ cường bình dụ chất đòi khăn khla bằng phót đảm bấy bằng cách phiếp xâm bố hồ hía ở đó chỉ vượt mà nụ cực cực nìa. Đôi chứ nế, ta nẹ nâng bằng cách trập xâm bắt rồi bọc luôn tam rồi dạ các đã xâm xâm bà châm nối mà đoàn đọc hiểu rối đảm bấy thuở áo chỉ vượt xâm bố rộng rưỡng đau được việc nào tới. Miễn vị thi xa chát nà châu sở mày mớ châm niên tiền lại ná. Đại nét bàn áp phí vót, nơi ai cần lãnh cả nghĩ ở rước coi chùm niên đại nét tờ tùl bán. Tam rồi dạ sạc cầm một hiếp cầm xa nì ní, ai chia chùm niên nè, ai pra pra đầm bấy bằng cách phát chùm nành. Lớp bì nít tờ tiệt nú, nét có ai cho riêng tên chùm nành, bì hãng lụa đống, đầm bấy dốc tờ lụa rế được luôn ánh. Rước còn nè ai tên xong phía rẽ ná đầy khôi hỏi, chú chùl vi ở xa át làng vình. Bởi xin bà nét miên xùm náng bàn thư ca nơi cần lãnh mũi. Đại bắt đầu bà bần thèm ở bậc lực, đại thuốc các bần thèm máu. Châu nè thuốc các bần thèm đảm bấy bằng cánh bà chùm nôn. Hay có bà chùm nôn ní, tới vì nữ dục đối chìa tinh phía hôn chìa đàm. Châu bà đọc phía rồi ní, tới tinh xong phía đẹp tùm nính.
rứa cầm mũ lập bạch hái cơ chạp đám ái chí vật cầm phliềm. Nô ná tờ đần tớ, bà hãy chi tiếp cơ sở rồi bỏ nẻ. Cầm phong tài buôn xâm ngóm nơi khăn khá luôn. Hời rong chăm tài ọc cá đâm bách bằng hái một cái tài bà nó có thạp bàn. Ní cứ chia cùng nịch mũi để cố chạy tí rì bông phọt. Bốn cứ chia cùng nịch đại thuê cá bình máu áo cầm hốn. Hái thuê cá cầm máu áo luôn anh tử. Hãy đọc vấy có một thuê bạp ní. Đào phía xe mọt rõng, tờ nẻ. Nâng miên ả rõm dạng ná, bà sân bà nẻ đi giấy. Chống thuê cá đầm bấy khá lại tài chia nẻ miên sử dụng đồng bà nẻ. Cứ mình mến thuê đầm bấy tài bóng thái vì cây bắt nụ tì. Nờ bế nẻ miên phai nờ ca hài rành bật thô rùi hỏi. Nẻ còn nâng bênh thật đau cầm làng chất. Rồi hốt đào nẻ mình chóng chỗ kế nờ bê dục thám tiệt phòng. Tiếp bấy sân xòm. Bà chùm nấu chùm nuôn đọc phía rồi trong cầu kế. Cứ chìa bà xâm ráp sân xòm tục. Chống dù thả vía cứ chìa bà nạch mũi. Này phai nờ ca hài rành bật thô. Đào cua chìa tí ở rì rì bông phọt. Bố kinh chọc bà sân xòm ní. Ai thưa ở nẻ miên ả rằm xanh tịp hiếp. Đào xa tài ca sân xòm ní. Cứ hát đôi chìa công phúng tài riêp chòm nẻ. Đàm bấy bà chô mốc nâng rột đời tổ chế. Nấy chì vết nếu bếp khăn mục. Hai tàm rời dạ bà sân xòm. Đại chế tài ca chì nịch ní. Nâng đập bộ xong chì mùi nâng cam bà bì thi rốt. Nâng khăn ông ca lúc cả tập bà cách bong phún. Bê đầy châu nì vọt thaym tiệt nú. Nhiệm mục chí nâng ách sân xóm bàn bà dòng tráng sân thức sân thoáp. Nơi khăn ông ở rời dạp bêl bần mán chân năm mục ní chạy chí mình khàn. Tí bấy, xế tiệt cách mùi rồi mùi, cùng nít cốn khám hình. Bê vừa liếc đó là ổ bòm phót đàm bấy bằng hạt khám hình mà nét. Ông bí trừ sẽ đấy, mua lụt thôn nử dũng. Cứ nơi bê đầy quát chập đám dô thạc quát. Ách miên xa mặt tập hiếp rộp bà bàn thaym bát được luôn ánh. Tam rời dạ, cát với luôn ánh. Nâng ở khai tài chí mình nụ nâng miếng bà dòi bà nét chì mùn sân. Có phần tế, muốn nâng ảnh nhát ở con rộp bò nẻ. Chấp đàm ở riêng rộp núi được luôn ánh. Nẹ có cô bằng hành quát. Ông bì rộp biếp chô bà lốt nâng khốn quý sai chùm núi đại bất bà gọt. Ô tì hó, con khám mến cô tầm miên con bí. Ô tì hó, con khám mến cô tầm miên con bí. Con mũi xâm rạp chi luôn ánh. Ai con mũi tiết cứ xâm rạp chùl. Tam rời dạ cả ní, khám mến nâng ái chấp đàm dô lòng bì ở vầy tớ. Chia bì phúc chùm núi ở rưu có cá rộp xì. Vì mình trời cao vầy trang đủ tế đàm bấy chạp đàm mốc rồi bò mùi. Vì mình trời cao đàm tôn rồi hốt đòi tớ rộp liên đồ lá nụ lại. Hay ở vầy đầy cú ở rì thaym tiết nú. Cứ các bằng cách xì vào cầm chú con ní. Nâng thuốc ở khám mến ban chùm đẹp đấng. Ông bí cô ca cứ chì mũ lửa thán. Đàm bấy ai cực rộng ở rộng chắc nếu bếp khám mốc thaym tiết phòng. Ní cứ chia cùng nít mùi tiết. Chú bằng hành khám mến ông bí rộp biếp tinh sạp bú. Mùi đóm nếu khăn ông đồng lại bí đồ lá. Hãy lụa chanh vĩnh khăn ông đồng lại 7 đô la. Bốn, cứ nái nôm ở cốt, lụa tờ áo này chật kháng. Mình chăm bạch tờ cần lại nà chẳng ai nụ tì. Mũ lụt thôn nụ dũng, cứ chia sẻ cảm ập hiếp rộp bạ châm nánh. Tam rời dạ ca dốc tùm nánh rước có xế và cắm tờ lụa nở lỡ tìm xà. Ní hỏi, cứ chia rộp biếp bằng cờ trọp xâm bạch. Hãy có tớ bằng riêng con phòng đá. Ông bí con xâm bạch nà khăn ông niêm chật mấy mà nè. Chô bạp gọt thá bởi nụ mùi châm nuốn. Nâng tên tùm nánh rồi bỏ cốt. Cứ bố tay cót chỉ khám anh tội. Cho ní, đời chênh bịp tía rồi bọc luôn. Đầm rõng tớp tía rồi bọc lục sợi trốn. Hai có cốt thủy. Bế lục sợi trốn, bác thủy. Cho ní bàn dây thá. Ông sợi trốn. Chông miên sợ bố mùi đó, đầy là ô bồm phọt. Mà rồi bọc chống, bảo vía chỉ riêng rồi thằng ngày. Hời, mà nụ chỉ trán, đầy chông sủa, có bảo sợ bố này đầy. Bảo hai chỉ lục ống, trời cao viết đai mệnh tế. Viêm miên đầm lấy, tại 7 đô la tại bần nô. Chúng cứ chỉ nạ chật kháng rồi bỏ ông. Chúng mình có họ ông nụ tì. Hãy nà mối chúng cứ chỉ khám ấy mình chế có họ nụ lại. Lực sợi chôn bằng tọa vinh. Cho ni, ông bình chất để ấy mở rộng ông. Ông kịch thả và lực tập hoa rồi bỏ anh cứ là ổ mèn. Có bằng tái, bạp anh tạm trông tự cho. Ông bên sợ bù cho nà tự hơi. Anh chẳng, chúng xông chôn mơ bằng tịch mọc ông. Cho ni bằng như vậy. Hãy còn tìm tía chồng chôn từ mơ nơi không tiếc rồi bỏ lực sợi chôn. Khmênh khmênh tăng tại đăng ông bí rực biếp dô chí nếp biếp rực cách. Cứ bụ kế mình chết cố xóm. Chăm ở kế anh chứ nụ lời. Lục sợi trốn. Cái bê đã đăng thả các rực cách được bỏ cốt. Mơ tớ đôi chí mình ai chui bán. Cốt con ở dây ok. Ông dù bỗng thuê chí ai tế tự chốn nằm bốn rồi bỏ anh được cho. Cho ní rốt trả lắp tập tèo vĩnh tên sợ bài chật. Viết ban ở dây thả. Xóm miền lùi cháy 7 đô la hai. Bê nú. Nẹ trái tài rùm lớp quạt thả. Bà sân bà chai lùi tiền 7 đô la ní. Chùm nuôi nhờ bà cố nâng đuôi chạy chiếc mình khàn. Ô, cho ní. Đó đằng hàm thống, nâng khăn ông ả rắm ăn chất bình tết.
Chúng dùng ở vấy đại bá ba này dây hời. Có bần tái, nẹ trời tại bình dùng quất bần thèm tiệt. Tì mối, con ánh trời tại đó dọc lùi pi đô la đập bay tới tinh sẽ bố mùi đọp tiệt. Cứ mình trời trái lùi đàm tuần ní sẽ đại khát. Trời tại tục lùi đàm tuần ở bán lọ chi tiết bông phọt. Con ánh kết mớ, cả sĩ co mình nẹ đại hộp sở đại chiếc cổ bụi cho bọc luôn. Tàu quát cứ chỉ cả sĩ co bộ phiệt nà tớ. Cứ chỉ cả sĩ co đại là ngôn khai mên tế. Được chứ nét đàm tuần đại chỉ lùi đôi chỉ cổ bụi. Trời tại ca bìa công ác bạch bằng. Bộ vía cứ chỉ áo cát tại mùi cốt. Đàm bấy con ánh ách bộ mô phá lực rồi. Cho ní mình ách bộ cách nâng biết bình dối rộp bò nẹ bá nụ lời. Được chứ nét nếu bình tốt bị cáp bị trả rần á. Còn con này giấy ok. Chúng nâng đọt lùi 2 đô la đi tốt. Đàm bấy mình lùi rộp xí bình tỏ tiệt. Nâng đàm bấy ách rộp bàn prạ chùm nánh 1 đô la bình thêm xinh tiệt. Còn bình tái chúng ai chai lùi chùm nánh 1 đô la này bán. Mên tế lục bá. Ây lâu ní cứ chỉ áo cao lõ xâm rạp nẹ đàm bấy bình dồn. Cho ní ông bí phiếp khổ khí rô viên nẹ cỏ nâng nẹ miền. Nẹ bình dồn cốt bà con anh chai prạ chùm nánh tầng ó. Con ấy nâng đạch giấy lấy xa bài tiết chạy chiếc mình khàn. Cho ní mơ tớ đôi chiếc mình dồn nụ tì. Đôi chí nẹ trời tầy dô cốt tớ xa hạ cùng mối. Đại kê cỏ bông phốt nâng khốn đồng bón đồ bò nẹ. Hai cơ xu quạt thá ta cốn trong rô nữ. Đôi chiếc bộ quát đài rưu tế. Cho ní bắn chá lai thả ở tê lục ba. Anh chẳng mình trời chai 1 đô la tiền ổn ní nụ tì. Chất chống trời chai 1 đô la ní rụp biệp nà tê lục ba. Tìm mũi còn ai trớt bóng bốn chun từ rốt chìa môn sánh. Hồi cả ní cứ mình bị bác nụ tế xâm rạp mình. Bố nụ bếp đẹp bộ kế tinh rồi bỏ vầy mũi. Kế bàn kịch bốn châu tật khăn ông tùm nình nụ chìa sách bắt tờ hồi. Bần tòa một tiết nẹ trời rụng lực cho ní. Ông bí xả rạ xâm khán nơi cá thua tiền. Bế đã rụng lực cốt cho ní. Nâng trong chạm thá. Ô mên hai. Ní cứ chiếc bạc đọc xến. Đầm bầy chuối chun đầy quá là tập hiệp. Ai lớ ta xong ai chạy lùi đời nơi xóa ní ban đại rưu tế. Tê, mình toàn tê. Nét có chả lời. Cô nâng nơi tẹt đạch giấy hai mình xa bài chật. Bà còn anh chạy lùi tiền ớt đời nơi xóa. Anh chẳng trời thua cho mày tiết tớ. Cho ní canh tầm mù mờ. Bần tọp mốc trời đắc lùi đập xên tiết. Vì bác mùi đồ là ní. Hai bà ví đầm bấy bằng cán bác đàm tuần. Bởi chết tẹt đọa dọc đọc xên chân ông vì bác mùi đồ là ní mùi. Để con anh rộp bán mốc xa xong tốt. Ngay nà mũi, con ánh nâng miễn prạc cực cỡn. Đàm bây tinh sạp bú, bán rò hồ đòi tờ bi đọp ai nọ. Cứ mình mến mũi đọp đụi môn tiết nụ tì. Các bình dụ ní bất chế cho bà lo lọ khẳng nà. Bần thốp mốc, nẹ có bình dụ cốt thà cọng hôn mùi chùm nuốn. Nâng bình chốt đồng lại ai cốn. Bà xân bà cốn tinh mà đọp bị đọp. Bà xân bà cốn tinh mà đọp bị đọp. Bà xân bà con ánh tinh bị đọp. Bộ kế nâng lụa khăn ông đồng lại tại 7 đô la nâng 8 sập xến tại bình nòn. Cho ní chập đám rì chì rì. Wow, cốt sài. Đôi chí nè, bê được xóm lụa chánh. Đôi chí nè, bê được xóm lụa chánh vĩnh. Xóm nâng bán bạc chùm nánh căn tê tràn hai mến tê lục ba. Ngày ní cứ, hai ní cứ chì kà bật. Mà nẹ, ở rô chùm nánh bán bị cá can láng để bạc đàm tuần. Cầm hôn lụa mà đòn bị đóp. Ai cho ní, ai sẵn xóm. Ai cho ní, ai sẵn xóm lũi bàn mùi chùm nái. Hai cốt có thua đầm ná tới tính bị đóp tay mà đòn. Cốt ách bình cho đồng lấy, ai lục sợi trốn, bán thêm tiệt phóng, bởi sân bà lục sợi tích mà đón bị đọp. Cho ní bà này dây thà, sắp mơ tử, ô hỏi mình tế bá. Ây lỡ, chúng ai chai lũi, đại nơi xoay hỏi mình tế, nơi tế côn, dương trời phư rương mùi tiết. Dương trời tế giọt lũi rộn, dương trời giọt lũi dân xóm rồi bà côn ánh tại đặc không thể nìa kìa. Ta phư hình chân đồng bầy ấy tớ, đôi chí nét nẹ bình chôn còn. Bế đề côn ánh bán bạc mùi đồ la mà đón, mùi đồ la mà đón. Côn trời tại đọa giọt đọc xến. Hãy đạo vía từ khốn nông kẹt đàn này sinh xóm nơi thiên nia kia. Về nú, thổ nia kia nâng phát đó bạc cá ở cồn. Hãy đọc vấy, bàn chìa thổ nia kia thuộc bạp ní. Bố miên cầm rộng môi chùm nuốn đôi chìa cá co sáng à kia cấp bố. Rứa có co sáng rộng chạ chìa đám. Trời cả lùi chìa tràn đài mà chạ à kia nâng rộng chạ mình miên cực cồn. Đôi chí nế, dương miên bảo bọn mối. Đại ác này nhát ở dương cực nế. Ai bị đọc lùi rồi bỏ dương ní nơi khốn nông thiên nia kia. Hãy bế đại thổ nia kia từ tuốt bàn lùi tràn cực cồn hỏi. Thổ nia kia nâng phát đó bạc ní. Ai tớ mà chắc à kia nâng rôn chạc chạy. Ca ní nâng chui bằng càn ca nghĩa nâng thứ. Hãy viết nâng chui bằng nụ bàn chạy tràn nè. Bần tốt bị dọc lùi cồn ánh từ bạc hỏi. Thổ nia kia nâng ai bạc cá bọc ai cồn ánh mình. Ta thổ nia kia ai bạc cá bần màn tới lục bá. Hãy khmình khmình nú. Cứ xmà nâng bằng nụ chắc đôi khí nia thị côn.
cho ní xăng tay mình chứa nơi bế đầy lưu bạp ní. Bà miền này thả, con ai tự tuốt bàn bạc xa mà nâng bà đồ chạm mến tới lục bà, quát xu bình chạy. Mến hải con, lưu rồi bó con ái nâng cán lướn đôi chân lưu rồi bó nẹp xinh tiệt đài. Ta con ai đọt lưu một vinh bàn đài đưa tế, bà có chiếc bàn, hải bế đại đọt một vinh, lưu con ái nâng miên chầm nuôn tràn chiếng lưu đai con ái bàn đạ. Ôi chà nà lục bà, anh chẳng có ai lời ní trong ái chai lưu đầy nơi xa hai mến tế, chai bàn hai cho ni. Ta. Giọt lùi đầy nở xóa tới nhắm cà rèm cho mùi nương bà. Nẹ bà hai chiếc bán đắng ẩm bí rụp bà môn ni hói mưa tờ. Còn bánh tái, nơi bếch đặc sống bàn chụp lục xấu. Các bị sống nơi ở dụng mập hay bà rạm chân nắm. Sống nơi tờ chót lùng ngũng đốt chì chọt ni anh chân. Sống cạt sạch đáy ngường cho ngọt thá. Hay đồ vấy, bán chì dụ bà vấy mình trớt bàn kẹp bóng riêng. Ẩm bí rụp biếp bằng cách phai nơi ca hài mật thố. Đầm bấy khai ông bí phai nơ cá bằng cá trọp xâm bạch ni. Chốt bằng hành quạt thá bà quạt chập đàm prà rụp môn. Xám sập chật sập ní, nơ bế đa quạt nơ khmê nơ lái. Quạt nâng miến lùi cháy cực rõn, nơ bế chô đol à dục sai sập chnám chạy chiếm môn khàn. Bên nú, quạt mốc chìa ái, chùm náy bê vỉ lía nơi chì vứt rô bò quạt. Đại nơ xe xó, đàm bế thua vầy vấy, đại khuôn chong thua. Xôm à đình nhạt bắt đo xong anh nhát ở nhát dù nơi này dù mình ấy này bị miễn được cơ cỏ. Xong anh nhát ở nhát dù lòng bí này dù mình ấy này bị miễn nâng cỏ. Nẹ cỏ cứ chìa mình nụ đầy chai prác ở bọc luôn chìa mốn. Bình tốt mốt tiếp sân xong prác đầy nơi xe xòl. Nẹ miễn cứ chìa mình nụ đầy đọc prác một sân xong chìa mốn xấn. Bình tốt mốt tiếp chai prác đầy nơi xòl. Prác cứ miễn chùm nụ đầy khía. Còn bình tay cùng nết cứ khó khí tiền xong. Các bí một phí chân nằm miễn mà nuốt pin nhé, rock prạ chum nổ ban 100 đô la không bị khai, hai bộ kê từng pin nhé, từ tuốt ban cá đầm lăng prạ khai không chum nổ sáu kia, để không người giả pel phần màn chín năm trong cõi một tiệt, có phần tai bờ đầu mình nhé miễn cầm nết, trái sân chăm sân sắm prạ đầy nơi sờ, ai bờ đầu mình nhé tiếc miễn cầm nết, đó sân sắm sân chăm trái prạ đầy nơi sờ, sắp ngày ní, person bờ scroll một bộ kê từng pin nhé, prạ cắt chia hai mình nhé thả chia nhé cỏ. Ai mà nẹ tiết nẹ hạ thà chia nẹ miến chạy chia mình khàn. Cá sân xóm cứ chia vị nấy. Hai vía mình khó bị vị nấy. Xem xem tiết đôi khi nụ tì. Vì miến bởi sân tiếp bẩn tích mà đoàn bẩn tích mà đoàn. Sân tay mình đang khó luôn nụ lời. Nơi trong thay này mùi này mùi. Trong sập đá ở rước cờ sông bày tờ nơi trong khai này mùi này mùi. Lớt tập hoa rồi bảo vía sân tay mình ai cắt xâm quả khởi bàn. Còn bẩn tái bà nơi khăn ông rời dạ bêl pram chi nắm. Phiếp khổ phát nâng lịch chân dân cho bác. Hồi bà khá nông rồi dạ phê đọc cho nằm bình. Ở vầy nâng miễn cá khổ phát chân sống tay mà đồn. Ní cứ chỉ tu sản vị trí ở chạp bồng phột mũi. Đại dương ai riêng ông phí bộ phút sạch đọc tội mũi. Cứ sạch sở mạo. Kế hào việt thá tu sản vị trí rộp bỏ sạch sở mạo. Nẹ bỏ cót chỉ sqoan sạch sở mạo. Miễn bà dược mũi nâng khá nông cầm phí bài bố. Bán này nóm ôi mình nước cực cực nế. Chịp bị xếp mà đục chấl, ở riêng tam sát sở mạo thêm tiệt phòng. Sở mạo cứ chia sát đại bị xếp đại lạc khả nạ bị dàng. Tìm mũi, sát sở mạo mình đã cho tránh nổ lời. Bởi xin bảo vía đồng rong khắp bán từ nà mùi hỏi. Nẹ đã rộp bằng cách mục rồi bảo vía. Vía nâng chi diếm lớn, rước chi diếm lún, rước cục chi diếm đau viên rộp bằng. Bởi xin chỉ nẹ đọ rộp bằng chính, vía nâng tờ mục bình tờ tiệt. Hỏi bởi nẹ đã rộp bằng mùi tiết, vía nâng rộp lớn đạp xếp mùi tiệt. Chỉ dìm lăng mà đồng tiết, luôn mà đồng tiết, rước có đào viên xa chạy thamách mà đồng tiết. Ta sở mạo nâng chỉ dìm rồi hốt đào bê ná, cứ việc chỉ dìm rồi hốt đào viên xa lạp. Pru sở mạo mình đã bỏ bóng nụ lời, trong chỉ mê riêng mũi đào lọ ớt chọc mên. Lẽ cả nạ tì bí, thuê ai sở mạo khai tới chế sạch bì xe mùi. Xa là bọn tiên từ mơ thả tá, sở mạo thuê vị khá tớ nơi khăn ông rồi đời khá đáu. Mên hỏi, cứ sửa máu ở riêng trong phần này cả rốt cả hả đảm bấy tìm khá luôn xâm rạp rốt đau rồi nghỉ. Hỏi ta, sửa máu nâng bảo mô trong đầy chân phần ná đảm bấy tìm khá luôn xâm rạp rốt đau rồi nghỉ. Cứ phụ vĩ bảo mô chân bằng phốt tam để ai thuê tự bàn. Phật chia sát đòi chứ đều vầy mên. Ta nẹ nơi trăm rừng bình sẽ đầy ông phí sát ở rấy. Đại rưu tế, sát ở rấy sẽ chấm ớ ở sát sửa máu. Đại kết tập bị đá bảo mô gặp thu nhị chiết bên môi rốt đau khá đáng. Đại chia rốt đau xâm rạp lòng hai cài. Hãy khuôn ánh kết tại bì lột cho riêng sạp bài rì rì để khuyên khóa lòng bí ảnh à cốt nụ lời. Nơi bê rột đầu rồi nghe cho một đó, sát ở rấy đách bùa xa lắm, ai sẽ mọi vĩnh miên mà hộp à hả dàng tràn xâm rạp xì.
phiếp khó khăn nha rô viên miên được rõ mình ảnh sẵn tờ lỡ bà rà mát đầy nẹ rốc bà nụ thế. Tuy một vĩnh vì ảnh sẵn tờ lỡ thá, ta nẹ bà rốc bọ đầy rốc bàn đôi rô biếp nà thớ. Hai chùm rơ cứ chia rô bọ nẹ, bà bọn tạm đán tự đào. Nơi bê đầy nẹ kết ẩm phí mà nụ chá, ta nẹ sẵn mày khơi nhỏ với môn kê thớ. Ta nẹ sẵn mày khơi nhỏ chá chá, cứ chìa mà nụ đầy mình ai chui khuôn anh bán. Hai ở rô nơi khóa mộc khóa kào mẹn đà rưu tế. Chắc bà nà, vì cứ robot mà nuốt phiền chán đại thất nơi cõng mà nuốt chán nơi không sống cùng. Person bởi dường ai phá đổ rút phiền nơi phát cầm nết nịch bán. Tại vì mình ở chán tê rứ. Trong bàn bằng cách để dùng mình này thay mũi. Tha tá mà nuốt cố thật vừa với nơi bế đại bộ kế trả lãng. Xong rạp nhóm tôi nơi tí xong khăn bằng phát robot mà nuốt chán. Cứ cố tại bằng hát chào cháu robot luôn. Ông bí rộp biếp thuê chi nẹ miền. Rộp biếp thuê chi mà nuốt miên vào bà thoa thay thân ố. Nâng rộp biếp bằng cách sẽ cái đầy sọc. Bốn cứ thơ đôi chị dưỡng nơi khám anh chẳng. Mình nói chá, mình cố nơi dây thá. Chúng bằng thơ ca mùa chiều vấn tờ hỏi. Hỏi ấy lâu ní, chúng trời ca chung nùi. Tùy một quýnh, phụ quát, cố tài miên xa bạch tập hiếp nơi dây phía xá. Chúng bàn thơ ca bên mùa chiều vấn tờ hỏi. Đôi chân ấy lâu ní, chúng ai chui nẹ đợt tới bàn hỏi. Bởi xanh bởi nẹ, mình miết ai kỳ dập hiếp nơi khả nông ca pra hà rành vật thô nơi ở dục xài sập chân nắm. Rất có hát sập chân nắm tiền nú. Bành hà cứ mất bằng đá một bí nẹ rô nữ khả nông bởi tế khó nụ tế. Vì có mình miết đầy thá, nẹ rô nữ khả nông xa hạ cung đầy khó. Rất có nẹ rô nữ khả nông xa mây cao khó. Rất nẹ cứ chìa mình nụ đầy khó nụ đầy. Có bằng tái, vì cơ rôn tài miết đầy thá, nẹ miết phai nơi ca khó tay bần nò. Xong nàng lỡ, nẹ mình miết chìa mình nụ tài mình nẹ cốt. Đại miết phai nơi ca khó nụ lời. Tạm bất dưỡng phía chán, tăng tạch đá khóc lờ. Nếu bế đại kế bình chún rô kết từ thân bệ chán, kế của bạn đang rút chế sách từ hỏi thá, rô kết, chắc bác chìa hó khó cần luôn khá khá chạy chứ mình khàn. Cả cầm nọt từ đáy lưu tí mũi, mình ách bình chún rô kết, ai tới trong tí tăng bàn ưu tế. Đôi chân nét, kế trời ca bà bọn tạm đàn từ đáy, chóp cho mũi nâng rô kết đang bế bình chún bò đồ miến, một phút hành đấy chứ bệ chán. Đầm bấy áo và các dân nức, ách bình chia đồ kết ở hoa trong tự đào làng vệnh bàn. Nè, nâng nhóm, không biết là vậy khó khăn nữa tế. Bị khả nạp mũi tới khả nạp mũi. Dương còn trời bà bọn tạm đán tự đào phong đái. Bởi xin bởi nẹ trong khai tới chiếc mình nụ ai kể rệt kháng hề rành bật thốt mà nè. Hồi mà dáng, tờ nè, mình trong khai tới chiếc mình nụ chạm mà nè. Để ách thuê chiếc cùng rù lọ kháng xoay rột trọc xâm bắt. Nâng sẽ gây sọc tê rứ. Cá sân sống bình tụ. Mình giúp bình mãn, bình tốt bị chút lục xấu. Cót có giúp chúng ta. Ta, chúng miên ta rằng hệ rành vật thốt đại rưu tế. Chúng có giúp quật vinh. Ta ở vầy tớ, chia ta rằng hệ rành vật thốt. Tiếng chất ọt một lục xấu có bình dụng. Các đăng chỉ tiếng tuột thá. Luôn cầm bông tại thất nơi cần lại ná. Cứ bất chế bó đồ miên đại xâm khăn khăn ná. Pru vi bằng hai thái dưỡng. Mình mến lên sách nâng luôn ái nụ lời. Tốn tại nét đăng luôn ái cầm bông tại thất nơi tì ná. Chỉ muốn sấn. Tớp nẹ ách bằng cách phải nâng cao lọ mũi đầm bầy nòm nẹ. Tớ cần lái để nẹ trong tờ. Cá ní, cứ mình bị bạn thua nụ thế. Nẹ, còn tớ bằng cách tờ ràng mũi. Đai mật kháng mình sơ xê tật prác nê trọp tiền ớt để nẹ miến. Hai mật kháng tiết, mình sơ xê prác bầm nol ở rước cầu prác tiền ớt để nẹ chung bẹ kì. Bần tốp mốc, đời còn tớ đọ prác bầm nol trên ẩm phí prác nê trọp sơ rốp. Bề nú, nẹ nâng tớ tuốt bàn tu lệ đại đầm nang ở prác trong cõi để nẹ nơi sờ. Ấy lớn, lớp tập hồn ní mình mẹ bằng hành ông bí đầm lấy rồi bỏ nẹ. Để khả năng niềm chìa mình nụ mình nẹ nụ tì. Vì con tập bằng hành ông bí đầm lấy rồi bỏ nẹ kháng phát nạch hệ rành vật thốt tại bần nò. Chúng đi dây tới lục sâu. Ta ráng hệ rành vật thốt được bật chấm, nâng bờ tới, mình lõ nụ tì. Quát bàn tỏ bình, lõ rư ạc rõ, mình sống khăn nụ lấy. Các đại sống khăn cứ trớt bằng cách biết sân một. Đôi chân nụ hỏi, tập chấm bàn bằng cách ta ráng hệ rành vật thốt, đầm bộ bằng ó. Cái bê bằng cách rồi, vì bằng hành thá. Chúng miên bầm nó tràn khẳng nà. Chúng chung bẹ lùi ở bộ mà đái. Chúng bẹ lùi Kristan hề rầy vật thố. Chúng bẹ thay rùm lùa lán. Nâng chúng bẹ kê chư tràn xinh xinh tiệt. Đại tiêm tì ở chúng trời tệ bong chư riêng rò khai mà đồn. Chúng nay nạc kháng trọc ảnh vĩnh. Chúng mưu tớ đôi chư miên tay tuyết khẳng nà. Chúng sổ xê trọc tiếng ó. Đại chúng nạc khớn. Rọc bình chố tăng phí sạp bài chương làng tờ. Bù vía có miên đầm lại khá khá đài. Cú ấy khá khẳng nà. Nếu bế đại khuyến khuôn ái miên rộp bó tay tuổi dàng ni. Bần tốt bị thư vơ cá ở bế chiếng bà mùi chân nằm. Bà hai chì nẹ thư vơ cá bàn lọ chương xông. Còn bần tái, bà thư vơ mình bàn lọ tì nú. Nẹ chạm bài trời tập bằng cá tà răng hề rành bật thụ mùi. Nẹ mình chạm bài bất tà răng hề rành bật thụ rộp bọc lùa ní. Nơi tám tí xa thê đà nát nụ tì.
Bởi vì mình là ổn lời nơi khốn cáp sắp xài vì ở kế ảnh bản khơi. Còn bần tái, vì bất chí miễn sẽ xâm khăn khăn ná. Chúng bố nét đảm bệnh đắng ổng phí bần tú, nâng là bánh hệ rành vật thốt được bọc luôn. Bên miễn tài năng hệ rành vật thốt châu chập bà đàm còn tràn tốc, nơi khốn côn xếp hơi mùi cơ bá, chúng nô hãy nâng chùm này. Ta nét thọc lưu kia này dạy đại tế thá mà đấng chơi lùi chấm tới nát ổ tì. Chấm thưa ở khuôn ái này dạy biệt này. Chắc bởi bên này tỏ tớ, chỗ đấng ở bản cho ba lúa, thả ta lùi chênh tới nát khá, hơi miễn chùm nốt bần màn khá. Chấm bàn ở rốc khuyên thá, ca đọc lùi bàn chẳng cứ mình toán cực rõ nở lại nụ tế. Chấm bàn rốc khuyên thá, mình nụ mình nế ách ở rốc lùi bán mùi mớn đồ lá có nông mùi khá. Có bần tái nợ cháy lùi kê trái, nơi trong khải tiệt, chấm lái cứ nghĩ xưa nụ tế. Cứ bút tài cốt, trái mùi mớn mùi bón đô la có nông mùi khải. Hãy xông chưa chồng cho, nợ bê đề nét ở rốc chồng nô bán mùi mớn đô la. Vì mình bị bác đợi khả nông cài trái mùi mớn mùi bón đô la nụ lại. Đối miền kế đầy dị thá, bởi xinh bởi các chồng này lưu chồng nô đại rốc bán nú. Bê nú, bác xinh xóm rồi bỏ nẹ, nâng bái thì chưa hình háo chạy chí mình khàn. Đối chí nế, châu thuê chia cho quái lực away away đầy nẹ miến. Có đối chí lước luôn ảnh. Bố tiền bì ní cứ chì cổ bút, đã bần đốc phiếp sọc sọ đóng. Mình thác sọc sọ đóng kháng trọc sầm bát, kháng sọc cọp hiếp, kháng phiếp chuộc cháy, kháng ạ tập bốl, rước có phiếp sọc sọ đóng kháng sọc đá nơi cao rùa nờ. Chốt bằng cát chùm nạp ở rõm, rước canh tài lõ, thuê chất ở miễn sạch đầy đầy đầy. Để khốn cá bằng bánh cây cá ở vầy mối ở bàn lõ, tôi chỉ cây cá, tôi tái có đào trò.